Tofloko ƒe toflokoe nye xexeame ƒe kesinɔnuwo yometiti. Gbetɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Tofloko ƒe toflokoe nye Xexeame ƒe kesinɔnuwo yometiti. Gbetɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Tofloko ƒe toflokoe nye Xexeame ƒe kesinɔnuwo yometiti. Gbetɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Eya. Adegbe ƒuƒlu ƒoƒoe nye Eƒe gbe sia gbe si tɔ akɔ be yetɔe nye yi kple kemɛ yewoba leke. Ŋdi, ŋdɔ kple fiẽ, etsia lɔmedɔ. Tamebubu zu tsi kple ƒe gbe sia gbe nuɖuɖu. Seko edziwo, seko edzona be yeakpɔ be yeƒe kesinɔnu le dedie na ya. Seko edziwo, seko edzona be yeakpɔ be yeƒe kesinɔnu le dedie na ya. Nɔvinyewo mi dze nu nyo ɖo ɖe dziƒo. Fi gbagbãviwo menɔ nu lena, fiafiwo hã mefia nu lena. Nuƒoƒo le xexea me, wonye tofloko sɔŋ. Nɔvinyewo mi dze nu nyo ɖo ɖe dziƒo. Fi gbagbãviwo menɔ nu lena, fiafiwo hã mefia nu lena. Nuƒoƒo le xexea me, wonye tofloko sɔŋ. Gbe ɖeka egbɔna kuku ge. Agblɔ wò kesinɔnu le anyigba dzi, yakame ɖewo nava nɔ ʋiʋlim. Evɔ wò ŋutɔ mekpɔ dzeƒe le dziƒo. Kesinɔnu nyo faa, gake mikpe to mɔ nyuitɔ dzi ne miawɔ Mawu dɔ kpli. Agbonudzɔlawo be yome mɔ nage mo. Nyama metsi ya, mekpɔ dziƒo kpɔ anyigba, ebubu ta. Medze gbagba mewɔ numeɖeɖe na wo vevie nye kofi ɖabaɖa. Gake wobe mɔ meli, mene zãnu si gakpekpe dzi vɔa woƒe xɔxɔ. Megbe yiyi meli o, ŋgɔ yiyi hã meli o. Me no breaking, Ya no fire, me no fire. ya no breaking. Agbonudzɔlawo be yome mɔ nage mo. Nyama metsi ya, mekpɔ dziƒo kpɔ anyigba, ebubu ta. Medze gbagba mewɔ numeɖeɖe na wo vevie nye kofi ɖabaɖa. Gake wobe mɔ meli, mene zãnu si gakpekpe dzi vɔ hã wobe xɔxɔ. Megbe yiyi meli o, ŋgɔ yiyi hã meli o. Ne ɖe menya be le woanɔ. Ne menɔ be nyuie le anyigba dzi. Ee, Agbe nyui nɔnɔ ɖo, nɔvinyewo minɔ agbe nyui, agbalẽwo pete. Ne ɖe menya be le woanɔ. Ne menɔ agbe nyui le anyigba dzi. Awo. Agbe nyui nɔnɔ nyo, nɔvinyewo minɔ agbe nyui, agbalẽwo pete. Mawu aɖe le asinye medo kpo naneke o. Nye tɔe mefa. Mawu aɖe le asinye medo kpo naneke o. Nye tɔe mefa, nye Mawue nye Alfa kple Omega, gɔmedzedze kple nuwuwu. Mawu gbagbe wònye, menye atikpakpa ƒe Mawu, meɖoa nu dzodzidɔ na lɔlɔ̃ egbɔ. Nya ke mienya tso miaƒe Mawua ŋu. Migblɔe na mase. Nya kae mienya tso miaƒe Mawua ŋu? Migblɔe na mase. Ŋku li na wo mekpɔna nu, eto li na Enu ka koe le wo si dzo, womeɖua nu. Miyɔ miaƒe Mawua ne nye hã mayɔ tɔnye. Ee, Mawu aɖe le asinye mede ƒo naneke o, nye tɔe mefa. Miyɔ miaƒe Mawua ne nye hã mayɔ tɔnye. Ee, Mawu aɖe le asinye mede ƒo naneke o, nye tɔe mefa. Asege. Ave. Atiglama. Bodo. Amagada. Bodo. Atiglama. Bodo. Amagada. Bodo. Asege. Ave. Nye Mawue. Medze si ɖokuinye be vɔ̃wɔlae menye. Nyemedza o, nyemekɔ, ayɔ wo be Mawu. Tso nublanuikpɔkpɔ ƒe asi na ɖe ne mazu tɔwò. Nye nu vɔ̃woe wɔe bena. Wò ŋugbedodo na mahe ɖe megbe. Nye Mawue wò dzi nefa. Ka ɖe dziwò Kristo ta. Ame yi ke ʋu kɔ ɖe Kalvaria to dzi. Nye nu vɔ̃woe wɔe bena. Wò ŋugbedodo na mahe ɖe megbe. Nye Mawue wò dzi nefa. Ka ɖe dziwò Kristo ta. Ame yi ke ʋu kɔ ɖe Kalvaria to dzi. Trɔva tiagbetikɔ fifia míayi kunyowoa kunyowo midzo le la va nyo trɔva tiagbetikɔ fifia míayi kunyowo ma kunyowo midzo le la va nyo trɔva tiagbetikɔ fifia míayi kunyowoa kunyowo midzo le la va nyo trɔva tiagbetikɔ fifia míayi kunyowoa kunyowo. De l'est à l'ouest, du nord au sud, nous sommes les enfants d'une même nation. Quelle que soit ton appartenance politique, ne pense jamais à la division. Méfions-nous de ces politiciens qui font la pluie et le beau temps et qui ont pour ambition personnelle de nous diviser et régner. Midzo le la va nyo, trɔva tiagbetika, fifia míayi kunyowoa. Kunyowo, midzo le la va nyo, trɔva tiagbetika, fifia míayi kunyowo ma. Kunyowo, midzo le la va nyo, trɔva tiagbetika, fifia míayi kunyowoa. Kunyowo, midzo le la va nyo, trɔva tiagbetika, fifia míayi kunyowo ma. Kunyowo. Man who's Il y a des gens qui nous ont trompés, qui ne seront jamais corrompus, mais simplement une enveloppe de blé les ont fait changer. Je dis, Mi fɔ il y a des gens qui nous ont n bɛ mi fɔ nyuie ɖe ya. Mi fɔ na n ba. N bɛ mi fɔ dada ya. Mi fɔ na ma. N bɛ mi fɔ nyuie ɖe ya. Mi fɔ na n ba. N bɛ mi fɔ dada ya. Ɖeke mi fɔ ɖo ma. Yaba ƒemetɔwo. Nyasrɔ̃ ku ɖevia ɖe ma. Mi fɔ na ma. N bɛ mi fɔ nyuie ɖe ya. Mi fɔ na n ba. N bɛ mi fɔ dada ya. Nyawe lome, yemi je yome na mulo wa wa. Nyawe lome, yemi yomi yemi ba. Nyawe lome, yemi je yome na mulo wa wa. Nyawe lome, yemi yomi yemi ba. Deke mi fodo ma, nyaba pa ma tawe. Nyasro ko de bio de ma. Deke mi fodo ma, nyaba pa ma tawe. Nyasro ko de bio de ma. Ao mi fona ma, mbe mi fo nyuie ɖe ya. Mi fo na ma, mbe mi fo ɖagbe ya. Ao. Mi fɔ dama. Nbɛ mi fɔ nyuie ɖe ya. Mi fɔ na wo mama. Nbɛ mi fɔ ɖagbe ya. Awo mi fɔ dama. Nbɛ mi fɔ nyuie ɖe ya. Miawoe le dɔ dzi, miawoe le dɔ dzi ooo. Olórí ooo, nami lo. Miawoe le dɔ dzi, miawoe le dɔ dzi ooo. Yo, this is Sarah Music, and you're watching the Hododio Show right from Chicago, the Chi Town. Ose yeah. Ose yeah. Tɔgbi hododio davi ma osi kple SB don be yova dolo. Tɔgbi hododio davi ma osi kple SB don be yova dolo. Mebe me to ɖom ɖe Hododio Show. Africa, West Africa, tso Ghana, do ɖe Volta, Slim Cross, me to ɖom ɖe Hododio Show. Tofloko ƒe toflokoe nye xexeame ƒe kesinɔnuwo yometiti. Gbɛtɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Tofloko ƒe toflokoe nye Xexeame ƒe kesinɔnuwo yometiti. Gbɛtɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Tofloko ƒe toflokoe nye Kesinɔnuwo yometiti. Gbɛtɔ menye hẽ o ta wòzu nyigbadzimewo ƒe amegã. Adegbe ƒuƒlu ƒoƒoe nye Africa, West Africa, tso Ghana, do ɖe Volta, Slim Cross, me to ɖom ɖe Hododio Show. Nyaselawo kple nukpɔlawo, mi mía ŋkɔ sema. Eye mebe magblɔ na mi be ɖe mi nu yeye aɖewo etra yim efie ya mi be míakpɔ be loko yi ge. Gake eŋɔtsi bi agli vie gake Yesu yi be be ɖe mi gavɔ̃ nu ɖe sia ɖe yim nyuie. Eye ago na mi nyaselawo kple nukpɔlawo, ne mi mía ŋkɔ sema me ɖe kuku mi na mianya be mi mía ŋkɔ sem. Eye mi le Hododio Show dzi fia le keke Chicago, USA. Eye nyasela kple nukpɔlawo, Mawu ta meka ɖe dzi be miaƒe lãmewo li sesĩe. Agbenua gake. Egbae nye adzoɖa. Akplegba gagbã eye etoto ge abe danye ƒe fetridetsi ene. Eya ta mikɔ miaƒe mɔƒonuwo ne miayɔ mia srɔ̃wo, mia viwo, miaƒe ahiãviwo, mia dzilawo kple miaƒe ketɔwo ne miagblɔ no be ɖe Hododio Show agave ɖo ye mele afi ya kple tɔgbi Hododio kple efo SB Don, the newest porn star in town. Eye nyasela kple nukpɔla mi si akpe nɛ because edze agba ŋutɔ eye wobuna be wo miaƒe eta. to ge ɖe to gake edzi ko yi mi le. Naneke me metso dzi me edzika aɖeke metso mi o. Ee. Leke nyakametsiwo leke miefɔna ma? Míefɔ petee. Mawu ta meka ɖe edzi be miaƒe lãmewo li sesĩe. Míama gbe kawo me tsa sesẽm se be kpe vi ene. Tɔgbui hoɖoɖiwo. Me, me kawoe le mɔ dzi fia? Ye ne yɔm kɔa metɔ. Ewɔ be afi ma ge ɖe emɔ ame afi ma ado wezɔ ne amewo ne ge ɖe mɔ dzi kpakple amewo le le mɔ dzi kpli mi fia. Mako mɔnukpɔkpɔe ama de akpe ne míabe akametsiwo katã nɔna mía ŋuti gasiagame ne míabe wɔna dze gɔme. Míabe eʋe habɔbɔ yi ne le Chicago ŋutɔa me afia godzia, míede akpe ne habɔbɔ me nɔla, habɔbɔ me nunɔlawo, Tɔgbui Simon Addo kpakple Mama Awushi Adjaho. Nenema ke hã mía fo yi ke nye president le habɔbɔ nua ye nye efo Steve Day. Míeda akpe ɖe mi katã. Nenema ke hã míegava do go mía fo tsitsi ɖeka, eŋkɔe nye Professor Padmore Agbemabiese. Ne míete ɖe eŋuti, ne míeƒo ka nɛ, ne míebia biabia sia biabia mí míabia, eɖo exɔ na mí alɔ eve ao xɔ mía woawoa tu aɖanui ne le shia ɔɖui ɔkɔe na mí abe dzi katã le me. Kɔa eva wɔe be ne míedzɔ ne míewɔe nenema kɔa nu sia nu va yina nyuie kɔa míawo hã míenya be nu wɔm míela míewɔm nyuie alo nano yi ke míewɔm nyuie ehiã be míaɖi le me alo míatrɔ asi le eŋuti. Míeda akpe na ame sia ame yi ke ne nɔna mía ŋuti. Míeɖe kuku be ne èle du bubu me alo state bubu me le ablotsi dua me afia ye míabe wɔna dze gɔme fia, wò nyagbe ke gbɔwò alo wò nyagbe ke asiwò kɔa, míeɖe kuku be dze agbagba ne na wò hã nàmɛ ɖe habɔ eʋe habɔbɔ yi me nèle le mía dea edu yi me nèle alo state yi me nèle. Nɔ nya be míabe wɔna edze egɔme loo. Mí ka mína be mía katã míado vivi ɖe mía nɔnɔewo ŋuti ne mía akpɔ dzidzɔ efia hafi mía ezã nado. Mako mɔnukpɔkpɔe mado woe zɔ ne mía fo chef Tetevi, Sena Hetty, Selassie Morgan, Benedicta Koe, Sister Favor, Marok megbe na ŋkɔ Favor Radio GH Live. Mía nɔvi Sister Empress Mausi hã le kame. Daniel Kwame, si ke nye SB Don wo hã le kame. Efo gbodziɖi la. Nenema ke hã mekpɔ be míabe Sister Mary Colley wo hã ge ɖe mɔ dzi kpli mí. Raymond Montano wo hã le mɔ dzi. Nenema ke hã Jane Madetin, Pearl Yayra Dodu. Mí katã míege ɖe mɔ dzi. Meɖe kuku ne nye mekpɔ yo ŋkɔ o haɖe koa, meɖe kuku be dzagbana aŋlɔ nane ɖe emɔ dzi koa. Ne mekpɔ ŋkɔ o koa, me ŋkɔ yɔ ge ado woe zɔ no, ado gbe ne, mado gbe no kpakple ƒomea katã loo. Hoɖoɖiwo ne mí katã loo. Eho. SB Don, nya ɖe le asiwòa? Oh, ne zu miatɔ mi kpɔ mía, egbe ganye dzo ɖe agbe sa aleke tɔgbe gblɔ nene. Egbe gbanye edzoa ɖe agbe. Ne miatɔ mi mía ŋkɔ sema, hoɖoɖo sue ale dzi. Nenema me gblɔ ne, dzoa ɖe agbe. Egbe nye dzoa ɖe agbe ye le gblɔ na. Me ɖona to pete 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 pete. Nyateƒe matrɔ matrɔ nyi ne zu be mi le mía kpɔ le gaƒoƒo sia mea. Hoɖoɖo sue ale dzi egbe nye dzo ɖe agbe. Mi gakɔ hoɖoɖo sue ave ne mi. Sa aleke miatɔ mi kpɔna le mía platform dzi ene be mi kɔna sue ava na ne mi le dzo ɖa sia dzo ɖa le efie ganyi se da asi ne gawo togoligo koe vɔ mi dogo ɖa le eka me. Vɔ ake ne zu be gbegbe ke mi tsi megbea mi nɔna mia ŋuti vie yi ke be mi medzina be miagblẽ mi ɖe dome o ne mia hã miate dzidzɔ tɔxɛ aɖe na nɔ mia me. Mabe eta koe mi le wɔm ɖo. Tsitsiɔ do lo bena kponogo tsa nɔ kponogo gbɔ, kponogo tsa nɔ kponogo gbɔ ye na aƒea me te vivi na. Ɛhɛn, wobe dza ma dza nya ɖe ye na fefea vivi na. Mata ne zu be le le kpakpa gblɔ bena ne zu be le le fefe wɔm kple ye yi ɖeka yi le anyi dze ye wo ya me le anyi dze mua ke yi dza bi dzi ko aku. Ɛhɛn, vɔ miawo ya egbe mea miawo ya mi megba kpakpa nyugo. Ne le se ko ka ɖe dzi. Ta miawo ya mabe hoɖoɖo sue ya eya mi tsɔtsɔ va na mi. Mabe gbe nye mi le eƒeɖuletsi enea me yi ke mi yɔna be afɔfie le eʋegbe me le ŋkeke bla ave vɔ asieke. Ŋkeke 28 yi ke mi le eƒe 2028 me. Yi ke be fifia ne zu be nye magblɔe abla moa, eƒo ganyi miti 45 yi ke be mi le Windy City. Weather wise a, etsi ƒome egbea ŋutɔŋutɔ ne le se ko naka ɖe dzi. Egbea me vɛ kɔ agba kliakliaklia keke vɛ do le keke Wisconsin. Mia ŋutɔ mi nya be aleke me level ya ke me le fia, level a ele high. Ya ne le se ko ka ɖe dzi. Nyateƒe matrɔ matrɔ nyi. Ta be me vɛ kɔ agba keke vɛ do le keke Wisconsin. Ta Wisconsin. Va do ɖe Wisconsin. Va do ɖe Wisconsin. Yo, míeda akpe na Mawu. Ta eya me kɔ agba le Wisconsin ma, etsi le dzadzam. Wa ke mia ŋutɔ mi nya be ne zu ele le trɔka ku ma, mia trɔka nu ɖe sia ɖe le eme. Kpɔ ɖa ne nye tugbedze gbe va do tukaɖa na mo, ne menyo aba le ʋunya me, ne se ko naka ɖe dzi. Ya ne se ko naka ɖe dzi lo. Ta ne zu be me le afi aɖe yi ko ko le nye tugbedze be yedze va do tukaɖa na le emɔ le gbe ma dzia ke ne dzivi blo ke ne ɖo problem. Ya ne se ko ka ɖe dzi. Ta ne zu be gbegbe ke me vo emi gbɔnɔ Horodo show awo gbe le Horodo show on the truck a. Gbe ma gbea mi dza tsɔ nu ɖe sia ɖe afia mi. Ya ne se ko ka ɖe dzi. La kpɔ be aba, edziƒo kple anyigba ma ba ele miabe truck-a me. Fifia yovo amenɔvi nɔ goe me. Ame ɖe gblɔ be ne zu be ebe ne le nye Afrikatɔ, ne le le sɔlime yi, ne le dogo yovo koa, bena ne yra yi, ne la trɔ ya ƒome. Ya nyateƒe matrɔ, nyateƒe matrɔ matrɔ nyi. Fifia truck-a wo le etsileƒe kple enuɖaƒe nu ɖe sia ɖe wɔ le me. Ta mi le ŋgɔ yi le nu ɖe sia ɖe me. Mata Afrikatɔwo ne zu be mi le nu yiwo kpɔm ma, edze be mianɔ nu kpla tso ŋuti. Menye be míava nɔ afi ɖe anɔ mission kɔmu me do me wɔ ŋka me do gbe ɖe wɔ agbe me. Mawu ayra mi vɔ. Edze be mía ŋutɔ míaɖe afɔ tɔxɛ aɖe yi ke míanye yayraviwo. Kafla lo, mía ame ɖewo míwɔ mistake. Mistake mu amewo be akɔe dzɔ dzi mi vɔ ake eke míaƒe tɔ Yesu va ebe evɔ̃wɔlawo ŋuti eyi va anyigba dzi ɖo be yeava trɔ mí ne míatrɔ zu ame blibo, míatrɔ zu ame dzɔdzɔe. Biblia ke gblɔ be ne zu be míame evɔ̃ wobia se be eʋu kɔ ne ha eyi aƒetɔ Yesu yaklɔe ne wòava trɔ zu se be atsiaƒu metsi alo snow ene. Ta ne zu be mie mía ŋkɔ se ma, agbetɔ aɖeke mele yi ke be vɔ̃ mele ŋuti o. Emi mía ŋkɔ se ma dze be nyateƒe matrɔ matrɔ nyi ya ne mi se ko mi ka ɖe dzi. Ta ne zu be mi le mía ŋkɔ, mie mía kpɔm le amenɔvi nɔ goe me eye mi le mía ŋkɔ sem le fie ya. Hoɖiɖi show ya le dzi. Salika aƒetɔ nye date gblɔna be SB Don, today is Monday, what's going on? Hoɖoɖio nɔ loo, eye ko megblɔna be hoɖoɖio nɔ. Eye tsa bena ye gblɔ gbe ne yi srɔ̃, yi srɔ̃ hã la gblɔe na ame ɖe, ye ame ma hã la gblɔe na ame ɖe, ame ɖe hã la gblɔe na ame ɖe, ko ame ɖe sia ɖe le hoɖoɖio show sem. Ta migaɖu dze na akɔ ne ve mi o, mibla miame zikpuiwo sesĩe ne mianɔ mia ŋuti. Yesu yibɔ bena efi ke mikɔ azã ya va ɖo fia be ta be ikɔ 24/7 be hoɖoɖo show ne gbegbe hoɖoɖo me show me va dzi oa, gbemagbea yi me dza kla amewo ɖe atsi tso ga ŋuti o. Ya ne se ko ka ɖe dzi. Vɔ ne zu be hoɖoɖo show gbe nya va dzi koa, yi dza kla amewo ɖe atsi tso ga ŋuti. Eye eye ya nye Yesu, ya ke woyɔna be Yesu yibɔa. Mawu nene kple mi, eye ne wòado ŋusẽ mi bena mi le mía kpɔm le hoɖoɖo show dzi. Ehoɖoɖo na mi loo. Oho. Nyaselawo kple nukpɔlawo o. Wɔme eve ye le asi nye fia. Oh yes. Wɔme eve le asi nye. Eye ta míaƒe kɔsiɖanuwu ya va yia, in fact, kɔsiɖanu va yia, amewo nɔ nye yɔm, enyo, amewo yɔ nye kple Yesu yibɔ. Ni ya tae woyɔ enye yɔm kple Yesu yibɔ megblɔ ge kpuie. Gake fifi le fia, míaƒo ha vi aɖe ɖe ne míagatrɔ va. Tɔgbi hoɖoɖiwo, ele ready kple eha. Ne ame ɖe mekpɔ ma page o ɖe, Ne No dzagba nɔ me. No me because Ye ne eya me yi ke ne donate hã gbɔnɔa. dzagba na yina va donate. Donation na me dzi mu. Fifia fi mi ɖo thousand Nka. and $20. Ɛhɛn. Mía dada ɖe ga donate. E donate nu ga Sister goɖo aɖe. Florence Flossie. Mawu ne yi ɖe. Donate enu gã ɖe hã na mi Enu Sister lotro Florence. aɖe ye o donate na Eh, mi. Mi be mía ma mía da akpe nɛ. Mawu na ye tegbe. Mawu na ɖo Godo. teƒe nɛ in Nenema ye. folds. Oh, nye wi ga ɖo ga gblɔ gba hã. Etugbezukula. Mase ŋu le gbɔ. Wo hã aʋazuku. Oh, aʋa dzidzɔ me Folo zuku. Oh, ɛhɛn, ekoe ma. Aʋa dzidzɔ me ye nyi. Ne me va mua. Mase ŋu le gbɔ. Ne me va mua mi me te kpɔna dzidzɔ ɖe. Mase ŋu le gbɔ. Gake ɖe. Ɛhɛn. Gake ɖe. Bro, skies to stores, bro, skies to Gake stores. enya be ɖe. Ɛhɛn. Aʋa kple kologoe miawu ge du ya ma. Oh, ekpɔ ne zu Mawu ŋutɔ menya bena ɖe numa dzidzɔ aɖeke menɔ me Gake nɔ wo ɖe. leke Mawu nya be le be wɔwɔ ŋuwo nenema nɔ vivi nenema. Evivi lo. Mese be mekpɔe be Mawuawo be adzido nyu be asi mate asui o. Ele sɔ be Mawu adzido nya. Mawu is more than adzido. Ne Mawu adzido nya, Mawu ɖeka koe enya me ɖe kuku ƒo ha na mi sia. Yeah, oh say yeah. Tɔgbi hododio davi mawo si kple SB dɔn be yewo va ɖo lo. Tɔgbi hododio davi mawo si kple SB dɔn be yewo va ɖo lo. Mebe me to ɖom ɖe Hododio Show. Yeah. Agoo na mi hee míatsɔ ʋeawo. Mina ne míatsɔ akpedada manyagblɔ aɖe ne Yehowa Mawu gasogbo li sa aɖaŋuwɔtɔ yi wòasi wòafɔ wò anyigba gama dzo fla bludzeʋedze Mawu kpekpese geɖe gbe ŋke yi ku ɖe dzihegbe gege. Elabe egalé agbe ɖe mía ta míegale to ɖom Davi Mawu si, Esbidon kple tɔgbui hoɖoɖoewo le hoɖoɖoe wɔnaa dzi. Ɖo ŋkui hee, wɔna ya yia dzi le dzoɖa sia dzoɖa le fianyi ga nyi tututu hede asi ne gawo. Mía tɔwo, enye tɔgbui olokodzo ko kpe dze ga gamebɔ kpe ka gake gadzekpekpe gba gamebɔ ya. Wɔna ya metoa ŋunye o hee. Eʋeawo, ehoɖoɖoewo na mi. Ee, nyaselawo kple nukpɔlawo mebe mado woe zɔ na ame sia ame gegem ɖe mía dzi fia. Enye Mawusi Love, Empress Mawusi aka Mawusi Kudzawu. Ee, mele Hoɖoɖoewo show dzi le keke Chicago, Windy City. Medo woe zɔ na ame sia ame ke gegem ɖe mía dzi fia. Ne míakpɔm le YouTube hã mebe mado woe zɔ na mi. Instagram ye ne míakpɔm le hã woe zɔ na mi lo. Ne Facebook ye ne míewɔ show vɔ ne míakpɔm hã fifi lae hã mebe mado woe zɔ na mía katã akpe be miele dzi tegbee ele miele mía yome miete míawoe ta miete kɔ wɔna yewo kɔ edzi vam gbe sia gbe. Eye nyaselawo kple nukpɔlawo mebe míaƒe kɔsiɖanuwui ava yia amewo yɔm because abe ale mienya na kɔsiɖa eve ya va yia miwɔ show aɖe ke was focused on SB Don ƒe dzɔgbevɔ̃e aɖe ke va dzɔ ɖe edzi. Dzɔgbevɔ̃e wònye gake menye dzɔgbevɔ̃e o. In fact, mi na amewo nɔno alert be video aɖe gbɔna dodo ge ne video ava ɖo ɖe ne miadzagba mia encourage amewo nɔ delete videoa ne miagblɔe ne amewo hã be ɖe ne miekpɔ ga miekpe mi nyɔnuwo miekpɔ ge vie nyanye me zoom me kpe zi eve zi etɔ̃wo. In fact, mekpe ʋu kekekekeke video va tsi ma ye me delete. Mía katã mi wɔnɛ, it happens. Taflatse menye avu aɖe gbɔ dɔm wòle alo mamesrɔ̃ gbɔ aɖe dɔm wòle hafi nia va dzɔ lɔlɔ wòkpɔ ebuna be amea lɔ̃ ye kpakple wo they were having an intimate moment ye unfortunately ama recording. Ta nyuie va dzɔdzɔm fia nye be ɖe Ghanatɔ yiwo le Chicago fia fifia fi woƒe asi va ka video ya ye yiƒe tsɔtsitɔwo hã fifia fi woƒe asiwo va ke video ya ta amewo yɔm, amewo nye yɔm, amewo Yesu yibɔ yɔm, tɔgbui hoɖoɖoewo hã amewo yɔm. In fact, yi video adogo amina tɔgbui hoɖoɖoewo ekpe o because mi feel bo menyo be ŋutsu bubu nakpo ŋutsu bubu aɖeke ƒe amama mo gake tɔgbui hoɖoɖoewo be video ya ɖokoe kpɔ ge ʋu keke hafi ya vo ele dzi ʋu kekekekekekekeke nia dzi mo la eƒe asi va ka ɖe ke ɖe ŋu ame aɖe ko videoa ekɔ ɖo ɖi ye megblɔe nɛ be yonye gbe sia gbe kpakple SB Donna wole competition competition le ʋegbe mi. Wole avu dram. Wo avu dram. Wole avu dzadzra me ta mi be tɔgbui hoɖoɖoewo hã ne ɖe eƒe videoa dogo ne ma miakpɔ be ɖe meke ɖu gbã hã. Because nyanye ɖe meke ŋku da ɖi be ya ɖeko mekpɔ ge ko enu nya ɖe mekpɔ ŋu. Yes. Ta fifi ne mekpɔ ale woƒe ŋutsu me la fifia ne me mo kpɔm nɔa size ŋutsua ƒe size a kokpɔ me le mono. Ta fifi la fia aʋagɔglɔ manɔ kɔ da ɖe ŋua dzia ne mekpɔ mo kɔ mekpɔ aʋagɔglɔ sɔ kokpɔ me le. Anyway, vivi ko dom mi le ne mianɔ nyo ŋu. Enya ya enya wònye but it's no big deal. You know, I mean whatever. We've gotten over it. Nuke dzɔ. Oh, Joe. Mefi me mi ke kpɔ. Mi ke na mefi me gbe sia gbe. Alo? Xixe me ye agbetɔ me. Makpɔ kpɔ. Menye nya me gbãtɔe o. Kafla menye be nu ya ne dzɔ abe dzidzɔ ŋu wònyo. Vɔ ke nu yi ke me ma nana agbetɔ ne se me nye bena ne zu be because eya nye ŋutɔ mekpɔ video ame le so shock. Ta ne zu be ame ɖe la kɔ video ma akɔ ne nye dze dzi ma. Ke amea mistake wɔ. Enye SB Don le fi ya ɖe. Kpɔ mimla gbevi dzidze me nyu lo naneke metso adzika ƒo nam o. Ya ne se ko ka ɖe dzi because nye me nya fi ke videoa tso. Ya ne se ko ka ɖe dzi. Ta ne zu be ame ɖe kɔ video ma be oh be yeakɔ video ma because of video ma yeakɔ dze dzi SB Don be oh be ewo ya ke ne le aleke ewo ete wɔ nu ya kpɔ menye ŋutɔe ɖum ɖi ƒodo ɖe. Eme va le video ma ɖem o. Exɔlɔ̃ me le ye video ma va do ɖe xɔlɔ̃ ma wɔwɔ me ye amea va yi rekɔdi be yeakɔ va gblẽ nye ŋkɔ nye menya be ye alo ɖevi baɖa yiwo ke ne va kɔ social media kɔ wɔ wome wotɔ me koko gble alo ŋka gble fia be yewo kɔ yeakɔ nɔ egaxɔ ma amewo sie. Nye ame le gia me be ega yi ke ame yiwo biabia me ma ne nyamakɔ ga ma akɔ na amea ƒometɔ yiwo ne le asi nyamakɔ ga ma kpɔ ƒonyemetɔwo dzi edzila dzɔwo ne woyi klo dzi wodo gbe ɖa na be SB Don Mawu ne yra wa nyamekpɔ be makpɔ yayra le me akɔ wu be makɔ ga ma kɔ vɛ na yakame ɖe ne wòava ɖu kafla ne zu be meƒo ƒo baɖa kura mi tsɔe keŋ vɔa ke dziku ye wònyi nam. Ame ɖe yi ke nye mekpɔ kpɔ nye medze sie nye menya fi ke wòtso ya la kɔ video be be o video va ɖo gbɔnye ta ne zu be mekɔ ga ya leke vɔa ya va yi ya kɔ video ada ɖe social media ho ŋka ho de le yɔm hoe ye kɔ ga da ɖe xixia me keke amewo keke woakpɔ. Ne ame ɖe kpɔ ama nye koe ko me dzo kua. Nye ega me ke me le jobless edɔ me le asi nye o nye me ku o. Ama nya kpɔ ŋutɔ. Game ke edɔ me le asi nye o nye me ku o. Fifia me dzo va kpɔ dɔ, dzo do adɔ yi ke mate akpɔ ga, akpɔ ƒonyemetɔwo dzi. Fifia ame ɖe la be yi kɔ nye naked picture alo nye naked video kɔ le mama le social media kɔa, ye ko ma vɛ nu atike aku. O, ekpɔ ame bubu. Ame ya kpɔa SB Don ye vɔa ke kpɔ kɔlɔ bubu. SB Don ya ke kpɔa medze si o. Ya ne se ko ka ɖe dzi, medze si SB Don ya ke kpɔ. Ta ne zu afi ɖe sia ɖe ke wòlea, na ame yiwo keke wò tag le Facebook ye wòle video ma ne woa, amewo ke no se. Bena ne zu be le kpɔ videoa, ne le lɔa, le atea delete. Vɔa ke ne wòtsa le lɔa, te tsɔ na ame ɖe fã. Vɔa ke asia ke ne wò hã le kɔ le ma le yiyim koa, gbe ɖeka gbe kple me ŋkeke kple me zãdodoa, wò hã tɔwò la va. Ta menye be dɔme ye vem o. Vɔa kea, agbetɔ ɖeke, ma agbetɔe wɔm o, ta agbetɔ ɖeke mate akɔm va anyi gbɔ. Ke Mawu ya ke ne le dziƒoa, ye koe la te akɔ mía keke ava anyigba dzi. Ye ke la te abu fɔ mí, ye ke la te anyi se mí, yi ke be nu yiwo ke ne baɖa yi ke mía ŋutɔ mí wɔa, míatu mefe. Vɔa ke ne zu be wobena ne zu be eku megbe hafi eʋɔnudɔdrɔ̃ la va. Ne nye SB Don me le agbe egbea, ye me kpɔtɔ kplɔ dzinye ɖo, ye me le nu nyui yi ke mate awɔ akpe ɖe ame yiwo ke ne te ɖe ŋutinye ŋuti, ye me kpɔtɔ le wɔma, nye meka dzi be agbetɔ ɖeke ate atsɔ aɖu fɔ, atsɔ mo nye atutu anyi gbɔ. Ya ne se ko ka ɖe dzi. SB Don, SB, alo ŋua yi mea, wòdzi ne fa. Ate adzi ha ɖeka na mí ne míakpɔ be wòdzi fa. Ha tsa me, kpɔ dzikua na meŋlɔ be ha lo. Ao, mele be nàdo dziku o ɖe. I mean, this is just, it's just a mishap. Ate adzɔ ɖe mía katã mía dzi. Afi ya mí le fia, are you going to be okay? Oh, I'm okay. Are you sure? I'm more than okay. Avitsi lolo ŋku dzi na wo lo. Fika tɔ, enye viawo dzi mlia gbea. Ta, enya, tɔgbi hoɖoɖio, wɔ release o video ko ne enya katã na, ne eƒe dzi ne fa ɖe mɔ sia. Mebe video ɖe, nye hã ɖe le asinye. Gake mese nɔvinye tɔ kɔa, eko mekotɔ nya kɔ dzra ɖo. Ne eka asi wɔ ke, alo ne te ŋuti ege ɖe nye nua me heva ɖe ya, ke, ah, ye ko no. Baba. Nka. Baba ko va do nɔ. Afi ya Davi ma shi ko nya kɔ yi fia be nye hã ma ko tɔ nya dogoe fia kɔ, ame kpɔ be yo mo bia. Afi Ne ya me me kpɔ koe- nyua, wo kplɔ Yesu be wo gbɔnɔ ɖe tsɔ ga va. So, Kpɔ ɖe, ke afi ɖe. ya nye me ko tɔ nya da ɖo fia. Ne kpɔe ke Mawu yra wo ŋutɔ. Ke ɖe, ema ma, hafi va yi ma, hafi va yi ma dza ɖe. Me ɖo ŋku hadzi, ma kɔe va. Kɔe va. Ma kɔe va. Kɔe va míakpɔ. Au. Wo bena se, wo bena ɖe. I got the feeling. What a feeling. Oh. That tonight gonna be good night. That tonight gonna be good, good night. I got a feeling. Ooh, that Hododio show gonna be good show. Good, good show. I got a feeling. Oh, let's be done. And but there are other verses, right? You know there are verses, right? You can't just you can imagine the but version. eh? Version wala. Oh my God, you are so pathetic. Eyram version wa. Makawe le mɔdzi fia. Fifi le fia mako mɔnukpɔkpɔe adowoe zɔ ne mía nɔvi, mía fo, mía dada, mía tsiwo yiwo katã ge ɖe mɔ dzi fia kpli mi. Ame aɖe ŋkɔe nye ŋkɔe me be magblẽ fi gake wɔ be ŋkɔe nye Eugene. Gake alo ŋlɔe wɔ be ŋlɔe ɖe Chinese gbe me alo Korea gbe me. Kwame Eugene ya. Mía nɔvi Juliana Roth wohã le mía ŋuti emefa wòdro dzifakugbe Jonathan Roy, Chris Art, Michael Otu, Pel Gakpo, Baby Nazipi, Solange Rene, si ke nye mía nɔvi Sista Solo gã le ke efɔ na mía. Elia wɔ be zomɔ gake gatrɔ gbɔ. Míeda akpe ɖe Mawu, míeda akpe ne Mawu ɖe wòagbe ta. Nenema ke hã Joseph Owusu wo hã ele mɔ dzi kpli mí ebe mese nu ya mimi la yi mese yi mese nya ɖeke o, yi me nya ɖeke gɔme sem o ke bonua ye sure I enjoy him. Nenema ke hã Prince Agbotui ele mía ŋuti. Pastor Richard Tewia wo hã le mía ŋuti. Michael Otu wo hã le afi ma sesĩe. Pastor Richard Tewia le ke mía míaƒe sister ɖe efɔa míegakpɔe mɔ dzi kpɔ o. Si ke nye Sister Rita Semekɔ. Oh, Rita. Míegakpɔe le mɔ dzi kpɔ o. Míeɖe ku kefe na mí be míebia ta loo. Nenema ke hã mía nɔviwo katã ne míegase wo ŋkɔ kpɔ o, mogage ɖe mɔ dzi kpli mí alo mokpɔ ge ɖe mɔ dzi aɖe koa, ame abe Sister Helen Kpeli mekpɔ le mɔ dzi aɖeke o. Nye lɔlɔ̃tɔ Ablavi Amaglo nye mekpɔ kpɔ o haɖe. Ok, nye mekpɔ kpɔe aɖeke o. Nenema ke hã ame bubuwo hã Zorobabel kple tɔwo nye mekpɔ kpɔ mi katã aɖeke o ta meɖe kuku mi ŋlɔ nane le afi ma manya be mi ŋlɔ nane le afi ma manya be mi katã miege ɖe mɔ dzi loo. Charles Segbawu wo hã ele mɔ dzi sesĩe. Medo woe zɔ na mi katã loo. Josi Atigla wo hã ege ɖe mɔ dzi. Hoɖoɖiwo ɖe mi katã loo. Aho. Nyasela kple nukpɔla gbeƒãɖeɖe aɖewo li fia me dzi be announcements aɖewo ke nye gbeƒãɖeɖe alo announcements is gbeƒãɖeɖe. Yeah. Okay. Ta mi gbɔna Yesu yibɔ mara kuku gbeƒãɖeɖewo le ready a. Dogblɔ na wo be na gblẽ ɖe yeƒe gbe me na ya. Menya be fifia ele kpɔlia gbɔ kpɔm ta menya be fifia egbe sem o le ŋku ɖokuiwo ŋuti. Le ŋku ɖokuiwo ŋuti. Fifia nye ʋu le lãme nɛ ta ese gbe. Ta gbeƒãɖeɖewo lia míadze gɔme kple mía ŋutɔ míaƒe lɔlɔ̃tɔ kple one of the producers of the show, supporters of the show, ye nye Sister Helen Kpeli. Outdooring wɔge ne evi yeye ya wòdzi. Evia ŋkɔ nye Edith McCaffrey Kpeli. Mía ŋutɔ minya ŋutsɔ ya ko dzi ɖevia ewo tsɔfu. Looking very healthy. Mawu ta míeda akpe be ɖevia was delivered in one piece and a very healthy baby, and mother was also very healthy. Wo outdooring wɔge July 13th, Kenya Mamiragba 2019 from 9 p.m. to 2 a.m. Wo wɔge le New Jersey ta nyasela kple nukpɔlawo ne míate ŋu aɖe maybe míate aƒuƒoƒu ne hoɖoɖiwo sua míayi míava support Sister Helen Kpeli in full. Wow. Míawoa míatɔ minya be eŋuwo ekukɔ na mi le afi ya tatata. Mie gbagba dzi ge be míate ayi ne míte yi gɔ hã ɖe míadze agba be ɖe mia ne míte yi gɔ midze agba ne miaɖo envelope ɖi envelope hã ne kpe. Yeah. Midze agba ne envelope na kpe. Ne Wowɔ ge le St. Demetrius Greek Orthodox, 721 Rahway Avenue, Union, New Jersey, 07083. Eye nyaselawo kple nukpɔla mina míayi míava a support Sister Helen Kpeli for the out of the outdooring for Edith Makafui Kpeli. Secondly, OMSU Congress. The 2019 OMSU Congress edzi va ge le fiko dzi va ge le Hotel Executive Suites, 30 Minuit Street, Carteret, New Jersey, hã le New Jersey, 07008. Friday, May 24th to Sunday, May 26, 2019. A ticket enye $100 for Maulians and $60 for sympathizers. Midzagba miayi omsu.org ne miayi miava xlẽ nu le afi ma. Siana. Oh, megadzo le eya ŋuti le totom hafi le Siana gbɔ yi ma ɖe. Edze be nàgblɔe na tugbedze ma nedze le wo mama dzi adze be nàɖe gɔme ma ase gɔme. Siana 2019 convention a edzi va ge le wowɔ ge le Sheraton Charlotte Airport Hotel, 3315 Scott Fortrell Drive, Charlotte, North Carolina 28208. Siana 2019 convention a Siana stands for the Council of Ewe Association of North America. Namiba Your Reserve Hotel a 105 for single, triple enye 125. Nami nyem eton miba your hotel room ɖeka hã 125 ne miakɔ save a guy. Alo nami nye ene miba your hotel a 145 ko nami aba wɔme ene ame sia ame kpo ɖeka ɖeka. Ne Siana convention a mi dzagba hoɖoɖo show afi ma nɔ ge ta mi dzagba ne miava do go mi le afi ma. Nuke gali hlɔnu. Hlɔnu by Nyat Events and More. Keta Films present Hlɔnu. Hlɔnu means forbidden. A sensational Ewe movie subtitled in English, a film by Nyateƒe Azuma, showing at a cinema or venue near you. Nyasela kple nukpɔlawo, Nyateƒe ye a produce movie ya a direct. He financed the movie. Ye nyi biam wòle nye fia be ɖe mía eʋawo ne míate awɔ ɖeka ɖe ne míadzi venue aɖe le different states wo aƒewo le gake ele ready be míawɔ movie ya nɔ wɔ yi international na eʋegbetɔ yiwo katã le dukɔwo mea mía katã míate akpɔ movie ya mía ŋutɔ míaƒe aʋa ye dzɔ ta ebe ɖe mídzagba ne mía spread the word ne míkpɔ poster mi me na míadzagba ɖe we should look for venues ne e premiere movie le Ghana ɖe e movie ɖo ge ɖe mi ke mía hã míadzi teƒe ne mía aɖe movie ne míaxɔ gavi aɖe le amewo si ne woakpɔ movie and then that will be also a way for Hododio show for revenue. Ebe yana mi 10% of all proceedings. Tanyate nyasela kple nukpɔlawo mi bu tame tso ŋu. Mía nɔvi Stone Boy hã egbɔna va Chicago dua me. Ŋtsɔ mekpe le Instagram dzi ye meɖo message ɖe be ɖe Stone Boy mese be egbɔna va Chicago dua me nyateƒe hã wo be ye mebo ke ne va ɖe ate ava hoɖoɖo shoa dzia yo bo ne eɖo ɖe ne míaƒo nu ye medzi be yeawɔ promises aɖeke ne yeava afail mi o ta ebe ne eva ɖo ɖe ne míaƒo nu ta Stone Boy will be performing at the Chicago Jack Festival. Míatɔ mienya be Jamaica tɔwo woƒe festival wònye wowɔ ge le Washington Park. Washington Park is the same park afi ya wɔna Ghana Fest le. So address a yenye 5533 Russell Drive, Washington Park, Chicago, Illinois. Early bird ticket a yenye $20 pay. Miate ayi Chicago Jack First Eventbrite.com ha ne miava ƒle tikitwo le afi ma. Stone Boy le dua me ele be mianya chicken ya wɔgbɔ la menye yi ta yi me lolo. Medzi be nɔvi ne nya be ɖe mía eʋawo especially the lovers of Hododio Show we are supporting our own. Ta medzi be wɔ nya. Nke ha Ghana Fest 2019, Ghana Fest Chicagoa enye festival nye ne mía Ghanatɔwo ta eʋawo afi ma nɔ ge, blutɔ afi ma nɔ ge, fantitɔ afi ma nɔ ge, getɔ. Ta what is going to happen is there's going to be a procession of all the representatives of the tribes, the Ghanaian tribes. Ye woƒe mamawo kple woƒe tɔgbuiwo katã wo babla ge fine woanɔ procession na me. Ye no yo no yo eʋawo nenema wo bɔbɔbɔ alo agbadza ƒo ge kɔ mi eʋawo katã mi tsotso ge mia kplɔ miaƒe tɔgbui aɖewo eye mia yi round in procession na. Ta Ghana Fest, excuse me, Ghana Festa edzi va ge July 27th and 28th. This time is going to be a 2-day event at the same Washington Park ya ke Stonebwoy vava ge. Ta mi dzagba ne mia save data ye mi dzagba mia use opportunity ya ne mia va Chicago ne mia va mia ɖu agbe nuɖuɖuwo watse. Enya be fofo nye mete yɔna watse o. Watse. Watse afi ma nɔ ge jɔlɔfo keŋkewo akple enu ɖe sia ɖe afi ma nɔ ge. Ta nyui ko miawɔ nye be mi dzagba mia va ne mia ɖu agbe lo. E mia dada da Grace Dora Jakuma hã e ŋutsɔ mi nɔ gbɔgblɔm mi na mi be ebe ya tso mɔ me. Eʋua ɖeka tɔ nɛ be ne tso mɔ me gake ʋu bubu tso megbe menya be ɖe ame aɖe emɔ me tso mo. Ye oƒo mia daga Grace Dora Jakuma ɖe anyigba unfortunately eva trɔ megbe. Ye Grace Dora Jakuma evia ɖeke ye nye Asiyome Jakuma. We are very proud of him. He is an airway pilot. Enye pilot le America du ya me kple teƒeteƒewo. Ta wobe filing past of the family house wowɔ ge le gbiʋegbe Saturday 4th. Ke nye weekend ya gbɔna. Weekend ya gbɔna Saturday ya Memedagbe ya 4th May 29th. We are going to be filing past the family house. Ye burial service a ye nye Memedagbe Mako at the EP Church gbiʋegbe at 9 a.m. Afi internment a private burial at gbiʋegbe. Final funeral rites a wowɔ ge Memedagbe 4th May 2019. Thanksgiving service a ye nye Sunday 5th May 2019 at the EP Church gbiʋegbe at 9 a.m. Dress code a Saturday is red and black, Sunday is black and white. Her only son is Captain Asiome Jakuma. May her perfect soul rest in peace. Make gasuso. Fifi life here, mia picture of the week. Fifi, we are introducing a new segment called Picture of the Week. Na abe mie kpo mado dzrado abe eʋegbetɔwo alo eʋevidzidzi, expressing outwardly the African culture, especially the Ewe culture. Mi ɖe foto ama na miakɔ ɖo ɖe mi personally on WhatsApp. Na ɖo ɖem koa, we are going to analyze the picture and see and find out if it's fit to stand for the picture of the week. The picture of the week here mi kpɔ Tɔgbi Olokojoko kple Ɔfotse Agbamebiase. Oh, they are looking very, very handsome. They are exhibiting woƒe ʋegbetɔwo ƒe fugu. Ʋegbetɔwo do fugua. Yeah. Betekelia. Eyo yana be betekelia. Batakali. Yeah. Batakali. Betekelia. It looks very authentic, beautiful picture. Woƒe kɔme wo do dzonuwo. Nke dzɔ fi miati adzra ɖo ala o. Ega nyae. Afrika wuwo kpɔkpɔ kple Afrika wuwo dɔdɔa kaka na doe kaka wòva wo nu ya. Menya be kɔba nya like egbɔ dzidzi na afi wòva kena mi. Afi wòva ɖo na. Ame aɖewo ate ŋu gblɔ be ma ɖe ne kɔe vɛ na yi gake agblɔ ge be o yi mete wɔme eve kɔ go ɖeka koe ate ŋu akɔ vɛ no. Ta eva wɔe be ekpɔkpɔ va wo nui. Ne eyi be no toe na edu ya me hã yi hã kɔba le me vie. Kɔba le dzi ta. Aƒetɔa ŋutɔ tsa nu. Enya menya be amewo gbɔgblɔm be we have to dress traditional, but dressing traditional ah, is very expensive. Ŋtsɔ medo be no ƒle dzonu kple nuwo na ma, I spent over $500. Ekpea, ye zi geɖe hã no to nuwo vɛ hã, enuwo menye sɔ nyui o. Ƒo ne enua wo mia eɖewo mia nye nu, eɖewo mia nye mefi eɖo, evɔ nye hã mefi le asinye, medzina be mefia ne do fine. Ta no to nua wo mia mefi nam nenema, eɖea fu nam. Gbesiagbe no to nua ko enuwo gli. Anyway, mebe magblɔ na mi be ɖe miedzesi ame aɖeke ŋutɔ yiƒe Edɔwɔna. yiƒe dɔwɔna le sia. Alo asinudɔ. Asinudɔ, somebody that owns their own business. Ye, as a matter of fact, it is about time me Hododio Show, we have to start making revenue for ourselves. Well, about revenue na no vavam aba awudodo ya odom mi le enu yo ƒle mi la, we need funding. Ye na amewo te commercial wɔm ɖe míaƒe program dzi alo mía sponsor ma, that is a good way for revenue for the program. Eye ta ne mi dzesi ame aɖeke ŋutɔ yiƒe dɔwɔna le sia, meɖe kuku mi ke fe mi alo mi ɖo private message ɖe mi ɖe ne mía ŋutɔ míayɔ ama alo miate a introduce míawo na ama ne ama na yɔ mi hã ne míawɔ commercial la nɛ alo ne flyer le si hã míano flyer flashing, míano exhibiting abe ale miekpɔ me na Yesu Yibɔ has arranged all the announcements under the míaƒe video. It looks very beautiful. Yours could be there too. So if what you can do is send us your flyer, call us, text us. We are reachable. Minya meyo kene, if you try to get in touch with us, we are acting like we are untouchable. Awo. No, phone do na miagbo, koko koko koko. Somebody is going to reply you. E ta mi jagba na dɔwɔna ɖe le mia si mi dzi be mia advertise ɖe bia. Please get in touch. Nkeke ya me hã, enye kple Yesu Yibɔ, we've started a new segment here in Chicago called The African Success Story. The African in America Success Story. Ngi wɔ mi yenye be de, we are going out and reaching out to Africans who have made it in America, because it's not easy. It's very difficult to make it in America. Tana, me Africans for me lafia, and we've been able to beat the odds to establish a very successful business, or we are very noticeable and doing remarkable things in the community. It is a success story. Me, let me just share, mother, no matter the state, reach out to Yesu Yibo or Empress Mawusi. Now reach out to me. We arrange and we'll come to you for a very little fee. And then we will come and interview you and feature you on the new program called The African in American Success Story. It is on Trend Africa TV. It is a new TV that has been started by Enyekple, Yesu Yibo. Tanya Sela Kula Nukbola. Go on Trend TV on our Facebook or YouTube. Like the page, subscribe, and share. Invite people to also join Trend Africa TV. We have very, very interesting programs about to come up. Fida shia fida ha mi jagba ale Yesu Yibo le hodo dio shua ŋu miatɔ mi nyagbe menye ƒegbetɔwo nyo. Gake he has a vision for this show. Ta fida gbe ha he have na iƒe program fida gbe ko yɔna be the RBJ show. Mi jagba mi eʋawo ne mia support Yesu Yibo alo mia support me. Akpea malɔbɔ nɔ fia kpli mi o gake enye ta gbe si alo miawo ta alɔ miawo hã. Miawo ta he's here agble dɔdi, and he's here supporting the show. Tade let's all support him every Friday on the RBJ show from Gogo acha na yo le gama lo. Iha la sima. From 1 p.m. to 3 p.m. So many times I'm Mokpona Chef Asha Tetevi, Mokpona Sister Yara Dodu Miakata mi support na RBJ show. Mabama Dakpana Miakata. I know we can do better than that. Helen Kpali has support na. Oh, but Tipolash le, Tipolash ocho mi ga yo mo ko mo. Fo Tipolash na le mianko sema mi yo ocho hu keke de de ko ga te mianchi. Ne mo nya o a mi gbono figa le ha. Figa le. Ele Ohio. Ohio nka hahayatɔwo mi nyo le fi ma. Ne zu be mi yɔ mi me keke ɖe ŋuti oa, mi gbɔnɔ gege gbe ɖe dzo le Ohio fi ma. Ne le alɔ ɖokuiwò me. Mawu ne yrɔ be ne le mia ŋuti. Eye nyaselawo kple nukpɔlawo, eye etsɔ ya va yia mi ga yɔ Tipola zi geɖe. This has been the third time we have called Tipola to find out how he's doing, and he wouldn't answer the phone or call us back. Tipola, kpɔ nyuie, kpɔ nyuie, dzagba na yɔ me back. Ne menya dzim na ɖokuiwò o. I am going to be in your hair and especially in your pubic hair. Ta kpɔ nyuie ɖe ŋunye. Kpɔ nyuie, megblɔm no be nakpɔ nyuie. Davi ma wosi abe alea ne gblɔe be míeyɔ Tipola sia nyateƒe wònye. Gakea mí medzi be mía mana ne nukpɔla kple nyaselawo nanye susui te míeyɔ Tipola sia ɖo. Eɖona ga ɖo ma ne míekpɔ vovoa, míeyɔna míabe nukpɔla kple nyaselawo katã abio ta be o. Mía nɔvi leke efɔ na mí hã, leke wòle ame li ɖo hã. Abe alea amewo hã yɔna míawo hã abia míawo ta ada akpe na mí be o edɔa me míele, enye dɔ si ke nye edzo dzi na yewo ye wodona ŋusẽ mía nenema tututu kɔa. Míeyɔna míawo hã be míabia míawo hã mía ta kpɔ be leke míawo hã míabe lãmewo li ɖo hã. Ta ne míeyɔ o, ne mete ŋu ko fon nɔ míeɖe kuku emegbea, ate ŋu ayɔ mi back. Ne eyɔ mi backa, nenye Davi ma wosie ne yɔ backa, ke yea emie yɔ ge agayo SB Don. Ne vovo le mía dometɔ ɖe ŋuti, mía katã míage ɖe kamea, ke míewɔ ge. Ne míekpɔ yɔ o haɖe koa, míeɖe ku be no mɔ kpɔm na mí, wò fon, wò nka, wò nya, wò nyasemɔa ne no alɔ dzi no. Ne nyagbe ɖi kɔa, nanya be ɖe míeyɔ wo be míabia tɔ, míado gbe no, míakpɔ be leke nuwo metsɔ yim le wo hã gbɔwo ɖo hã. Ta ne míekpɔ yɔ mi haɖe kɔa, míeɖe kuku be mino kla ɖo na mí. Menye be ɖe míeŋlɔ mi be alo ɖe míegbe be míemia yɔ go. Du sia du me míela, ne míabe wɔna dzi yi ma, mieyɔ na mí, kɔna míabe gbe kɔ kpena ɖe míabe susu ŋuti ye wɔna yina dzi nyuie. Numata ko míebe míawo nɔvia ne míano mía yɔm, ne míano mía ta biam ɖo. Nya ɖeke megale asi nye fia fifi la, fia wɔ be míva nukpelia ƒo makpã ta, maƒo ha ɖeka hafi míagakɔ nukpelia agakɔ yi dzi. Nɔvinyo mi le kla ɖoa? Eyo, ehoɖoɖo ne mi katã loo. O, na mi he míatɔ ʋeawo. Mina ne míatsɔ akpedada manyagblɔ aɖe ne Yehowa Mawu gasogbo li sa aɖaŋuwɔtɔ yi wòasi wòafɔ wò anyigba gama dzo fla bludzeʋedze Mawu kpekpese geɖe gbe ŋke yi ku ɖe dzihegbe gege. Elabe egalé agbe ɖe mía ta míegale to ɖom Davi Mawu si, SB Don kple tɔgbui hoɖoɖoewo le hoɖoɖoe wɔnaa dzi. Ɖo ŋkui he, wɔna ya yia dzi le dzoɖa sia dzoɖa le fianyi ga nyi tututu hede asi ne gawo. Míatɔwo, enye tɔgbui oloko dzo ko kpe dze ga gamebɔ kpe ka gake gadze kpekpe gba gamebɔ ya. Wɔna ya metoa ŋunye o he. Eʋeawo, ehoɖoɖoewo na mi. Yeah. Papuccino. Dans les ténèbres, on frappe à toutes les portes possibles. On vise le succès, qu'importe le prix, mais sache qu'Allah n'oublie personne. Du jour au lendemain, fonce et ton heure sonne. Ne place ta confiance en personne. ya blotti. Faut les mots, mais mou les types pas touti. Bio les mots, mais mou les types pas percé oh. Otogbena uma otola les typos. Oh non, mon popo, mais que se sauver la Au jour le jour, faut que tu te battes. Qu'importe le blême, t'arrêtes pas. Ape, que mi va. Mesia me cuento, yeah. Tito, Tito. Mene matema wena. Tito, mene matema wena. Mesia me cuento, yeah. Lomea que mi va. Mene matema wena. Tito, Tito, no dime, ape ame que mi va. Yeah, Get go, Mr. W. Abbas. Yeah. Genesis. Karim. Ouais. C'est pas Puccino. Oh. Africa, West Africa, Cho Ghana, Dode Volta, Slim Cross, Methodom, The Hododio Show. Nyaselawo kple nukpɔlawo woe zɔ na mia miwo katã gegem ɖe mia dzi fia. Efo Prince Agbotui ewo hã miyɔ miyɔ wo tsɔ wobe wo namba megadɔ wɔm o. In fact, ame ya le mɔ dzi be medzi be yeagaƒo nu ne mía dometɔ aɖeke azɔ gake mebe le akpae ɔ be míeva kpɔ be eko wo namba ye kɔ da ɖe nua dzi eye ta kpo mɔ na mi mi yɔ ge ŋkekea me. Mi be míado speedy recovery hã ne ɔfo padmɔ agbamebiase wò lãme meva kɔkɔm o. Etsɔ hã mi yɔ o eye mi ƒo nu mi no kame vie mie do speedy recovery nɛ eye ebe ye gbagbadze ge by next week ye gbagbadze ge ne yiƒe lãme na haya kaba ne yeadze shoa supporting ake. Eye nyasela kple nukpɔla míaƒe topic for today a mi be ɖe nu ke dzɔ fi ne ŋutsu kple srɔ̃ womegali o alo ŋutsu kple eƒe partner megali o, nu ke dzɔ fi wogblẽna garoma ma ɖewo gblẽna wogblẽna wo nɔnɔewo ƒe ŋkɔ le ɖeviwo gbɔ ye ma ɖe hã te anɔ anyi fia ko adzi vi be ɖevia megayi fofoa gbɔ alo ɖevia megayi dada gbɔ gake noko gavee hema woxɔnɛ. I mean, what kind of nyie ma? Nyie va dzɔdzɔ mie be ɖe zi geɖe hã no va lé ɖevia be megayi fofoa gbɔ alo megayi dada gbɔ. Ne ɖevia va tsi vɔ, egayina gava dzina ame ma. Agava no dzi kpɔm ta edɔ yiwo katã nɔ wɔ eƒe yiwo katã va yia ɔdɔ vlo ma nɔ wɔe alo leke nɔ kpɔ tso ŋui. Enye SB dɔn magblɔ nya ɖeka koe le asinye magblɔ ke be ne zu be exixea me agbetɔ mi ŋlɔna nu sugbɔ be yi ke be wobena efi yi ke wotui loa egama ko wotsina le. Ne zu be le ve ne zu be le agble dem fia le nyagble de la ye le ve do agbeli le keke anɔ de manɔ do ye ɖoɖo ge le la ve ho. Ta ŋu yi ke agbetɔ ŋlɔ abe be ewo edo dziku na ta nyime nagbe evi akpɔ ge le ye ma gbe gbeɖegbeɖe vɔa ke eʋu ya metsi o lo eʋua ne le kutsi tɔe se ɖekpekpe ne ha kokoko eʋu ko woyɔnɛ. Ta ne zu bena ɖe ne míatɔ kple mía nɔwo mía fo kple mía dawo wole to dzi wole mía ŋkɔ sẽ ɖe ame ɖeke mele xixea me ɖi yi ke be eya mele ŋuti o ame ɖe sia ɖe eya le mía pete mía ŋuti. Ta ne zu be eya ma mi tsɔ va fia eya sese be nyi yi ke be mekpɔe le enu geɖe me. Ame ɖe be ame ɖewo be ŋka eya edo fu na ma mekpɔ dzi nye o nye ŋutɔ ɖekae kpe fu keke mi nya wo ŋutɔ ɖekae kpe fua ye ƒometɔ hã kpe ɖe ŋuti o. Ŋutsu yakame kafla ŋutsuwo yakamea ebe mekpɔ le ready be na ɖe yakpɔ fu dzi o gake ya wo hã le ve le atake nea wo hã megblɔ le ɖokuiwo bena ɖe mekpɔ le ready bena ɖe yakɔ golokpoeɔ gake le leke wole ku le kɔkɔ ɖe me. Wobena tɔmeyila menya be zea yɔyɔ gbo vɔa ke ne zu be le yi keke koa kokoa ezea gbɔnɔ yɔyɔ gbe koe. Ta ɖe ne zu be mía dawo togbɔ be nyɔnuwo gbɔ nyateƒe matrɔmatrɔ nyɔnuwo gbɔ ye nu ya tsona sugbɔ yi ke be ŋka nye me blame nyɔnu aɖewo hã mía ŋutsu aɖewo hã mi trɔ zu yakame. Eya mi yina nyɔnua dziƒea mi kpɔ nyɔnua mi gbe nya kpɔ gogoa ele sege le karate dan le awua me ko vɔ mi bena hɛ eya ne nye me mlɔ moa ke ne gbea ne koe adzɔ vɔa ke eya ke le me mlɔ gbea me le kpɔ ɖokui bia bena ɖe ame ya ema dea la te akplɔ yi ayi eyiyi kpɔtɔewo mo. Eye ne zu be taxi driver le nyoa me gblɔ gbe nɛ be taxi driver la va nɔ keke Willis Tower ava nɔ hotel de 2 février aɖe photo ado kotuvi tsagoe avena eye wɔna dɔ le hotel Ramadan eye nye manager le gama vɔa ke nye kplo Uber ku mi le lo taxi ku mi le la va ble nyɔnua vɔa ke ne nyɔnuwoa eya yi ke le gblɔ na wo tso gɔmedzedzea ye nɔna tome na wo ne zu be eya le gblɔ nɛ ne megbe nya va wɔ ɖe dzi o ko vɔ le trɔ zu eme ketɔ lɔlɔ yɔ keke tsɔ nɔ tso gɔmedzedzea ela tutui ɖa keke nye me ɖe nɔ nye tsatso ɖa mo. Yanɔ se ko ka ɖe dzi. Megblɔ ne ma gasi agama nyɔnuwo ka enɔ ɖeka viwo nyo eye ŋutsuwo tsã kekea enɔ ɖeka vi ko míaka mi nyo. Ta ne zu be Mawu le mía ta kpɔma, mía hã míatsa mía ŋutɔ mídze agba ne míawɔ nu yiwo ke ne dze yi ke be etsɔme la tea nyo ne mí. Ta ɖe migaɖe ɖeviwo ɖa le ƒomeawo me o. Ne zu be miame evea gbe nya wɔe wònyo koa, minɔ ŋu ne miawɔe ne wòanyo. Enye zu be dɔ nye mekpɔ be haɖe lo, mata mele ame ɖe tɔ gblɔm. Vɔa ke ne zu be ŋtsa me va tɔ tɔnya dzia, ŋtsa matsɔ. Wobena ne zu be le kpɔ be nɔviwo me ege le fiafia ma ɖe. Ame ɖe gblɔ dzɔ be fifia ne zu be gea le fiafia ma megava ku tsi gakɔ da ɖe be etsɔ etɔa da ɖe me lo, ebe va mlɔ anyi ɖe aƒuta. Ko ne zu be wotsatɔ agbe nya gblɔ be le dzo koa, atsɔ ta wa de atsaƒu me. Mawu ne yra mi be mi le Horoɖo sia dzi lo. Eyo, nyasela kple nukpɔlawo abe alea mía nɔvinyewo gblɔe na, ele me nenema, enu wònye he dzɔdzɔm. Ƒome be mama nuya, eva na be mía ame aɖewoa, ne mi va tsitsim koa, míenya kpaka gome yi ge míale o. Eva wɔe be menye le míabe social ya, leke wogblɔ ɖe gbe me? Awo, socially. Social, okay. Abe míabe area me nɔnɔ, míabe gologuiwo nɔnɔa, hema eɖena fu na mi, nenema ke hã psychologically hã, míabe susu me hã eɖena fu na mi. Sainka. Psychologically. Psychologically. Good. Etsa ŋke megblɔ. Psychologically. Awo, hema edalakpa. Psychologically. Edalakpa. Tsitsavie le gbɔdzɔea me. Logo yɔne. Oh, psychologically alo ka? Evɔ, ike ma evɔ. Ayo dɔ. Ekpɔ la mía ɖeviwo gɔme hã psychologically eɖena fu na mi. Nye enye le afi ya leka fofonye kple danyewo míeme tsitsima wo dome va gblẽ. Eva wɔe be fofonye nye Muslim ye danye nye va nye Christian. Ne meva yi ɖe fofonye gbɔ ke ekplɔm yi ɖe gbedoɖaxɔ me. Ne meva yi ɖe danye gbɔ hã ke hã egakplɔm va yi ɖe tsɔtsi. Ta no confuse. Ko meva tsitsima. Meva tsitsima me be o. Mawo si de nua ɖi. Fifia fi mɔ. Fifia ne se nya gɔmea. Oh, mese gɔme. Egbodzi ɖi. Koa eva wɔe be ne meva yi ɖe fofonye gbɔ koa menya be egbe mi yi gava o Allahu Akubar. Ne me yi ko mako ta no ge xlẽm ɖe anyigba no xexlẽm ɖe anyigba. Ne me yi tsɔtsi hã ma no kpodzo ma no ano praise the Lord, praise the Lord, hallelujah wɔm. Eva ɖo meva ɖo dome aɖe meva tsitsi me meva bia ɖokuinye be ɖe ne me yi ɖe fofonye be tsɔtsi ya gbedoɖaƒea va ta xlẽm ɖe anyia ɖe nka me nke me nu ke me se vevi ke me kpɔna le me, nu vevi ke me kpɔna le me. Nenema ke hã ne me va yi ɖe ne me kplɔ danye ɖo va yi ɖe tsɔtsi ɖe nu vevi ke me kpɔna le me, ye me va kpɔ be o ne me yi ɖe fofonye be afi ma nye menye ŋka wɔm me le o. Gake ne me va yi ɖe tsɔtsi kple danyea, at least ne dzi menye dzɔm o, ne míewɔ praises and worship keke míetsi kpo ɖu dze dzidzɔvi aɖe gena ɖe dzi me nam. Ta va wɔe be le xɔse mea, emɔ yi dzi mato le xɔse mea, metsi megbe vie. Ne danye kple fofonye ɖewo nɔ anyi ye wohem le xɔse mɔ ɖeka nua, ke menye xɔse mɔnu tso ɖevi me ke. Ta le very confused. Menye fifia o. Fifia nye mele confused o. Ta fifia, Fifia nye ŋutɔ menya be xɔsetɔe menye. You believe in God. You believe in God. Okay. Nyitsɔ mi gblɔ be Yesu va ku ɖe mía ta. O de tsita na o. As a Christian. Yes, as a Christian. Gake as a Muslim, wo mede tsita nam as a Muslim o. Do de na tsita na Muslim wa. Nye menya ŋutɔ gɔ̃ hã o. Nye mele akpa da ge o. Nye menya o. Quran a ye woxlẽna nam. Woxlẽna ŋka? Quran. Quran. Ayo, akpe na Mawu. Ekpɔ ma. Ta numɔ katã hã, enana be ɖeviwoa, e affect na ɖeviwo. Ekpɔ ma, ne dzilawo dome klẽ nenema, menye nya sia nya wogblɔna ne ɖevia o, alo menye nya sia nya wogblɔna ne mía ɖevia o. Ne yi ɖe fofowo gbɔ, fofowo yi ge no to gblẽm no ɖe dawo ŋuti. Ne yi dawo gbɔ, dawo hã na no to gblẽm no ɖe fofowo ŋuti. Ke wo ɖevia me ko me va nye Ame ke nyateƒea tome alo me ke enya adodoea gblɔm o. Ekpɔ ma ta va wɔe be. No, as a matter of fact, whatever is happening between the parents is none of the child's business. Gake e affect na ɖeviawo. It affects them, but míale be míame tsitsiwoa, we should know how to act around the children. Nye dzɔdzɔm ɖe nye kple srɔ̃nye doma, I shouldn't be telling the child be fofo mo le akpa ma eye ɖo wònyi miako mia fofo woakɔ fofo woakɔ dziwo ʋu kekekekeke. Egbevi yɔ mehiã be nyagblɔ nya sia nana o alo me woŋutɔ woŋutɔ wo nu kpɔm. Meɖe nyea evi ɖeviwo dzi fia mekpɔ xoƒe ɖeka mekpɔ xoƒe eve o gake ne le wò nyasemɔ ɖe asia ne ƒle fefetɔ ne ya ekɔ ga ƒu gbe tɔwo ya ne le ɖe asia yi dzi mo le. Ekpɔ ma ta ɖeviwo fia menye nya yi ke ne gblɔ na yi ko nye nu yi ke ne sem wole ke bonu he yi kpɔm wole kpakple woƒe ŋkua. Ye dzi wɔm wole. Menye yi dzi yi srɔ̃m wole. Yi srɔ̃m wole. Yeah, ekpɔ ma ta menye be mia dzilawo ɖeɖe he yi ke ne adzo dzi na mia ya ko wɔ mi mie la yi koe mie dzi be ne wɔ ke bonu ɖeviwo le domia. Ehiã be mia le ŋku ɖe numɔ ŋuti abe ale SB Don gblɔa meɖe afi ma ɖe ko nye hã meɖe afi ma ɖe ko nye megblɔ be mafi ma ɖo ge godogodo ke bonua míekpɔ ɖe srɔ̃ aɖe ko míekpɔ dzi vi aɖe ko enu srɔ̃m míele be ne míeva ɖe srɔ̃ ye míeva dzi vi ɖe menye nya sia nya hiã be míanɔ gbɔgblɔm ne ɖevi alo menye be míanɔ efɔ bum mía srɔ̃wo alo ɖeviwo fofo tafla tse ne va dzɔ nenema o ye míaƒe gbedodo alo nye gbedodo ɖɔ hã nye be megadzɔ nenema ɖe ma ɖeke dzi alo ɖe dzinye o ne mi katã míawo míahe ɖeviwo le ŋusẽ kple susu ɖeka me. SB Don ne nya ɖe le asiawo hã koe do ɖa. Nya tɔnye vi ya ko ŋgɔ ma tsɔ kpe ko nye be esa leke dada love le gblɔ me nea meɖo ŋku aƒe va yi game ke mi nɔ aƒe le mission tɔvea evɔ ne la kpɔ míanɔ ɖoa ne zu be ɖevia etɔa gbenya gbɔnɔ tso agble koa wobe kpɔ me glama ya wɔ ɖa enu ka boka ŋue mi le na me eya mi kplɔ va da ɖe to ya ɖe enu ka enu adodoe ke mi wɔna le agbe nye me kpɔ ekpɔe evɔ me ɖevia du mi o lolo etɔa du mi le indirect vɔ ake nya be ne zu be wotɔ nya gbemewo gbea miatɔwa wole very straight ne zu be me nyɔ le nye nyɔnu le dze do nu ɖe srɔ̃ gbɔ fia ko ke nane lɔ gbe fia ɛhɛn vɔ ake tɔnye koe meƒo nɔnye kpɔ lo ya ne le se ko ka ɖe dzi. Nyaselawo kple nukpɔla me ɖe kuku mi yɔ mi le 773-668-2520 miate ŋu donate eye miate ŋu yɔ mi hã le nɔmba ma dzi ne miaku nyawo me ne mi have donation ne mi have suggestion alo mi have contribution to topic a me kuku mi yɔ mi. As a matter of fact, enye hã I am from a broken home. Nye va dzɔ enye be ɖe danye kple fofo nyawo mo ɖewo nɔ nyi o. Ɖoko loko gblɔ ni. Ko ahiã. Ahiã nɔnɔme ye fofo nye mo danye alo mene ma gblɔ ni ma o. Mene ma gblɔ ni ma. Ego yo do. Awo, wo mo do go ɖe ɖo ɖe. Evi gbegblẽ ego yo do. Awo, wo mo do go. Aha, okay, na ma gblɔ ni ma. Wo do go ye wo do nɔnɔewo gbɔ because wo mo do go ɖeɖe ko. It was more than that. Wo do go yo Yeah. Okay, anyway. Nye va nyɔ va dzɔ enye be ɖe efu va ge ɖe me ke nye. Gake fofo nye me va exo fua o. Because that time I feel be ye nye young man me hiã ne ye me dzi be efua ne na a bla ye kɔ Eya le ye young man nkata me bla kavi wa se te ɖe atawa ŋuti o. Ebla na tɔ wa. O nya nye me bla na tɔ nye me mata nye me zã ne yaka yakɔ. Size ke ne do na. Oh, extra small. Nia oh. Nia mo kpɔ ŋtsɔ me extra small ma o lo. Nia mo kpɔ ŋtsɔ me extra small ma. Awo. Tɔwa ehiã ne extra long. Oh, Menye extra small. Ee, ta nyasela kple nukpɔla nyuie va dzɔe nye be ɖe yefua va ege ɖe wo doma. Fofonye va gblɔ be yeme evi dzim haɖe ko. Ta danye va decide be ke yeadzi via ne yeakpɔ ɖevia dzi, ye ɖeka yeakpɔ ɖevia dzi. Parce medzi be yeave gblẽ agbe wo dome, medzi be yeave wu wo. Ee, ta nyuie va dzɔe nye be ɖe yɔ fofonye mekpɔ gbɔ o, yo o nye fua katã mekpɔ fua dzi o. Ke danye va dzi via vɔ ɖe, yo kɔm kɔ yi ɖe fofonye gbɔ. Danye ŋutɔ nya gblɔm nam lo. Yo kɔm kɔ yi ɖe fofonye gbɔ, yo yia fofonye gbe be yemenye kpɔ goe meʋu ʋu ge nam o. Ye danye ekɔm ekɔ yi aƒeme eva decide be okay ke nye ŋutɔ makpɔ vinya dzi nɔ wɔtsi nam. Ke nyuie va dzɔ nye be ɖe mama nye hã le afi me. Mi le gbodokɔƒe. Gbodokɔƒe afi mae danye tso gbodokɔƒe le Akatsi. Eye ele Akatsi me afi aɖe. Eye ta afi ma nye kple danye kple mama nye mi nɔ ema. Ta nyuie va dzɔ nye be that time hã Nigeria yiyi va yi. Amewo va nɔ Nigeria yim. Nigeria that time a ye nye ablotsi. In the 70s ma wo dzi mi. Eye ta those times a ne ete eƒuƒoƒu ɖokuiwo ŋu yi ɖe Nigeria ke you know you've made it. Hetelitɔwo hã wo va nɔ yim le Nigeria. Anya be hetelitɔwo, Ghanatɔ hetelitɔwo sugbɔ ɖe Nigeria ŋutɔ. Woawoe tsɔ enua yi. Nyateƒe ekpɔ menye be enya gblɔm mi le fia ɖe. Menye be dziku me ya nyo alo menye be mi tsɔ miame aheme yawo kɔ va le dodom o lo. Because eva ɖo afi ɖa ɖe edze be nyateƒea agbetɔ la se. Because Nigeria me tsi le teenage years nyo keke Nigeria me ze le. Because Nigeria tɔwo gblɔnɛ, wo nɔna very proud of it. Wo gblɔna be wobe hotel ya be Ghana tɔwo ka flan, Ghana tɔwo kɔ hotel va yewo gbɔ. Wobe yewo me dze se, wobe nye o. Vɔ ke ya woawo ya wo kplana ŋu dzo, wo kplana ŋu gbena dzi. Eya wova kplea, fifia Ghana tɔwoa amegãwo xo, ame yiwo ke ne wokɔ ŋkume. Woawo ŋutɔ nɔ yɔ be prema wo. Vɔ ke eya Nigeria tɔwo va xɔea, wova xɔe kple wobe viwo pete. Woawo ya ɖevivi mele mo, ame ɖe sia ɖe. Woawo ko va xɔe, va kɔ wɔ dɔ, se le wɔwɔm. Ekpɔea? Ta nyuie va dzɔe nye be ɖe danye eva decide be ke ya yi Nigeria. Danye eva ƒle nanu, eƒle nanu le Togo me, eƒle nu le Benin me, eƒle nu le Nigeria. Ke kɔ vɛ Ghana ava dzra. Ta egblẽm ɖe mama nye gbɔ. Ta menɔ sue meɖo ŋku dzi be nyɔnu dzĩ aɖe ne melia elɔ̃ nam, ale tsi nam, anam nuɖuɖu. Gake nyemete etsi dzem ama o. Because be danye va gblẽm ɖe mama nye gbɔ yo dzo yi Nigeria be yava atsa shi ne yadzi ega ava kpɔ dzinye because fofonye be menye xɔ go. Eye na hustle gbe le toto alo? He ɖe sia ɖe menye he ko wɔ. Ta nyuie va dzɔe nye be ɖe yi danye dzo yi Nigeria, fofonye hã eno Nigeria. Ta danye dzo yi Nigeria, ye fofonye va gbɔ va aƒe le Ghana. Yo gbɔ va Ghana, yo edzo yina ɖe Nigeria ɖe, ye wo bo ɖevi yawo be nye vinye ɖe. Mayi mava kpɔ ɖevia ƒe mo be ɖe ɖevi ya ɖim hã. Makpɔ be ɖe ɖevia ɖe leke wòle, makpɔ ŋkɔ nye. Ta to tell you the fact, time ma mekpɔ eƒe tɔn pɛ. Gake meɖo ŋku dzi be gbemagba ŋdi mama eʋu ɣi aɖe nye Peugeot 504. Egbɔna va kɔƒea me. Ye 504 ma gbɔna va kɔƒea me. Mekpɔ be ame sia ame si. Station wagon. Ame si, miatɔ me station wagon. 504. Short one ma. 504 eɖo Peugeot ma se ŋu, nye me be station wagon o. Awola 504 eɖo station wagon have o ɖo me be saloon car la. Oh, ma ƒo nu la. Saloon la. Lɔ̃ ko la. Lɔ̃. God damn it. Call me prophet. Ta nyuie va dzɔ nye be ɖe meɖo ŋku dzi be gbemagba. Mekpɔ be ʋu aɖe gbɔna ame sia ame le du dzi eva shishi gake nye ɖeka ya megbe be nye me shishi. Most likely grey color koe nɔna wo si. Mate maƒo nu la. Gblẽ nya la me nya wa se. Oh Yehowa. Hey. Grey color ye nɔna ʋuɔ si. Awo miatɔ ʋu yie. White white and grey. Sister Helen Kpeli, Wisdom, Wisdom Riley. Julio Escobar, welcome, dear. Love you guys. Love you, love you. Thanks for joining us. Tangu eva join your body. Yi fofo nye va yeʋua ge ɖe kɔƒea me ame sia ame sisi gake nye ɖeka metsi atsi ɖe afi ma nɔ dzɔdzɔm be makpɔ be ame ke ya ŋke dzɔdzɔm ŋkuwò nye ma gbɔna because mesẽ tso ɖevi ma lo nye mevɔ̃ ʋu o ye menɔ afi ma eʋua va eʋua va le va tɔ ɖe mamanye ƒe eʋɔ mɔnu ye ʋua va kɔ ɖe yi ko mese be ereggae ƒom those time na enɔ Jimmy Cliff. I can see clearly now the rain is gone. Jimmy ase. Awo. Dzila. Wanya dzi, wanya dzi, Awɔ wanya dzi. Yina be ya dzi kɔ dzi. Wanya dzi, wanya dzi. Oh, dzihala. Wanya I dzi. can see Wanya dzi la. clearly now. Rain is gone. Awo. Evɔ tɔgbi kpe de va. Aha, tɔ yi ka. You wanna cry, cry. You wanna cry? Sɔsiane rain. Alo, wo ne ma gblɔ wa. Ebe ne yi lo avi I kɔna can va. see clearly now the rain is gone. Adzibia I can see all obstacles in my way. Ɖevia nya ha. Here comes the rainbow I've been waiting yeah, nyabuse, rainbow play, for. lo. It's gonna be a bright, Ow, bright, bright, bright sunshiny day. Alo, mo rain yoga yoga mo. Oh, Yehovah. Sunshiny rain. Yehovah. Okay, anyway. Tangi mama gblɔ nye be ɖe. Fofonye va tsa fofonye va park ʋua ɖe mama nye ƒe ŋkume nenema. O wònɔ ha ƒom yi ko mege ɖe ʋua me. Evɔ. Nyemenye hawo gake menɔ ʋua me menɔ Evɔ, ɖakpa dam ɖe dzodzo. ha me dzidzɔm. Ŋutsua kɔkɔ afro nɔ si. O ale meva nɔ wɔ vivi dom le ŋutsua ŋu ɖe. Evɔ. Ye wòtso be dzodzo ma meva dze avifafa. Evɔ. Mama nye be ɖi tso ʋua me la. Ɖi tso ʋua me that time a. Afi ma wokplɔ gbe le by force ema. That time a woyɔnam be Mariama. Ta danye be efo mama nye be Mawu si dzi mama Mariama ɖi tso ʋua me ne fofoa na dzo la. Ye ale meva nɔ wɔwɔm meta via ye ewɔ nublanui nye fofonye. Yi ko fofonye be ɖe. Okay. Ale eƒe nublanui wɔm nam ɖe. Ke makɔe kɔ yi ɖe mɔto ne mava ƒle botokoe kɔ de asi me nɛ ne magatrɔ gbɔ ɖe. Yi ko gbemagba nyemegakpo danye o, nyemegakpo mamanye o. Menɔ ʋu ma me ʋu kekekekeke for over how many? Oh, but it's about 10 to 12 hours to drive from Ghana to Nigeria. You are talking about 10, 12 hours. Hello? It's more than that. A moment you is more than that. And then there were little borders. No, no border. Auto. One or Auto. two. Na mo fo mom lonyi, mo fo mom lonyi. Oh, ŋutsu ya fi ko kɔm kɔ yina. Dɔ nye me naneke nyam o. Fofo nye kɔm tso Ghana straight to Nigeria. Nigeria. Nye me ga nya fie me le o. Oh Nye me my nya, nye me goodness. dzesi ma ɖe ko. Those times are yo kɔm kɔ yi ɖe nye stepmother gbɔe. Ye menɔ fi ma menɔ confused abe ɖevi ena. Kɔƒe me Tsaka. agba ko menya. Yeah. Ye nya be ne le kɔƒe me hã nya be center ɖe nɔnɔ ŋua. Enya be kɔƒe me center ɖe nɔnɔ amegbetɔ ŋua. Nyemenya naneke tso center ŋuti o, va menya be village champion be karate nɔna mi. Masẽ ŋu. Characteristic. Awo, ne no, kɔƒe me center ɖe amegbetɔ center ɖe nɔna ame ŋu. Yeah. Those times are oh, be cent ma nɔ nu nye ŋutɔ. Eya nya be vote hã ɖewo tɔna vote hafi mi dona. Menye already made. Menye ready made ya egbetɔ miado. ye o. No. Ta meva yi, meva ɖo Nigeria. In fact, nyemedzi be magblɔ nya ɖewo ne mava ta vi o gake meɖo ŋku dzi be meva ɖo Nigeria. Nye stepmother nɔ gbɔgblɔm be meʋeʋem. Awo. Ta meva ɖo abe meʋeʋem. Ta those times ame ɖo ŋku dzi be le Nigeria gɔta gã aɖe le míaƒe aƒea ŋu. Gɔta na Ta ɖekpe. ale wo be meʋeʋem a ke enyam be mava no gɔta to ta menɔna gɔta to. Ʋu kekekekekeke zã na do hafi mage ɖe aƒea me. And ne mele gɔta toa, akpa le nye nu le gbadzaa. Eye ne mele gɔta toa, my only entertainment was ale. Ta mekɔ nye nu kɔ nɔ fefefe mee alea ta nye nu etetɔ eva le legbe wu dziƒotɔ ne notice a. Eye ta that was my only entertainment. Eye ne mewɔ nenema ye nye asi aƒo ɖi ɖe enu ŋu nam ko ke meɖuɖui evivi nam. Because ame ɖeke menya ame ɖeke me Nigeria egbe yiwo keke dom wole ame se ɖe ko. Nyemena nyam o. Yeah, it's true. Ta menɔna gɔta to ʋu kekekekekekeke hafi ma ava ne efie yina hafi woayɔm be mage ɖe aƒea me. Those times ame meɖo ŋku dzi be wonɔ gbɔgblɔm nam be meʋeʋem. Meʋeʋem, meʋeʋem, meʋeʋem. You were like, go and stay somewhere. And those times, I mean, I don't want to talk about some things because ne mebe maƒo nu tso ŋua, mía ŋutɔ minyam. Mavi fa ge fifi lae. But ne menɔ anyi ɖe gɔta toa, my only hope was that there was a light-skinned lady ke lɔm and I had the feeling be ɖe ne mekpɔ ŋutsu kɔkɔ ma ke kɔm tso mama nye gbɔ, ne mekpɔ ŋutsu kɔkɔ ma, I know definitely there is hope be mate agakpɔ nyɔnu dzi ma. That was the end. I never saw my mom again. I never saw my mom again. I never saw my grandmother again. Menɔ Nigeria dua me. Meva tsi hafi wokɔm kɔ de nursery school. I was already about magbɔ be 6 or 7. Hafi wova kɔ de sukue. But looking at things, don't you, me feel better. Ne ɖe mele danye gbɔa, nye menɔna ge educated ala o. Yeah, it's true. That sometimes I feel like there's the positive that comes out of the negative. Yeah. But meɖo ŋku dzi be danye meva tsi va le Maoli school a ye danye va dzim. Yo va dzim a, in fact, mekpɔ nyɔnua ye meɖo ŋku dzi be no, medze si ame ya tso ɖevi me. Gake mekpe first time ko ye ko medze avi fafa. I started crying. Yo, me ŋka fam ne le, megafa vi o. Fifia mekpɔ o. Meva dzi o le Nigeria, meva kpɔ, meva ke ɖe fofo ŋu. Gake fofo gblɔ nam be ne me te ɖe ŋua ye nye wu ge. Me fofo wa vɔm ta, ɖeko megafɔ gba, etrɔ yi aƒe. Emawo si medo gbe ɖe ta ʋu kekeke be makpɔ. Fifia mekpɔ. Nyasela kple nukpɔlawo, medo go danye. Enye kpli mi be mía start relationship, medzidzi o ko yi ko danye va trɔ megbe. Danye trɔ megbe vɔ medzidzi o ko yi ko mama nye hã trɔ megbe. That I never had that experience. Nye me have motherly experience ma o. Ekpea, nye me have nurturing experience ma abe ma ɖe na lɔ̃ o, ma ɖe afa dzi no, ma ɖe agblɔ no be it's going to be okay, Mausi. I never had that experience. Ŋutsue hem. That is why I am who I am. I am strong. I am resilient just because of aloha me. It's okay. Ayo, nyasela kple nukpɔlawo, wɔna dzi yim, afi míako wɔna akɔ yi ɖe dzia, míawo ŋutɔ míenya le yi ne enu míewɔnɛ fi ya wònyona, wòvivina. Míawo hã míenɔna mía ŋuti gasiagame ye míewɔnɛ wònyona. Fi mako mɔnukpɔkpɔea ado woe zɔ ne ame yiwo katã ne ge ɖe emɔ dzi kpli mí. Ke bonu afi ma ado woe zɔ na mía, ma aƒo jingle ɖeka hafi ma ado woe zɔ na mí loo. Yeah. Oh, say yeah. Yeah. Tɔgbi ho ɖoɖi o davi mawo si kple SB Don be yewo va ɖo loo. Tɔgbi ho ɖoɖi o davi mawo si kple SB Don be yewo va ɖo loo. Oh yeah. Mebe me to ɖom ɖe Hoɖoɖiwo show. Nyasela kple nukpɔlawo, fifi le fia, The Hoɖoɖiwo show ya dzie miele, ye Hoɖoɖiwo show hã ya se mi miele. Ne miele mía ŋutia, míedo woe zɔ na mi. Nenema ke hã mebe ma agblɔ ne mía nɔvi, Regina Boakye, Desi Bula, Raquel Enyonam, Patience Lochu, Baba Hyper, Michael Kuvo, Tipolash, Valia Julia, Chloe Cho, Johnny Woods, Adam Deglo, Hilarious, Hannah Nunu, Helen Kelly, Julio Escobar, Jennifer Saku, Nenema ke hã Helen Kupualo, Matilda Akueno, Mansambina, Evelyn Classic Adra, Felicia Mensah, Mami Bonnie, Sana Hetty. Mi katã miele mía ŋuti ye wɔna dzi yim nyuie ye wɔna hã dze fia to gato dze. Abe alea mía ŋutɔ míenya be topic a mi nu ƒom tso ŋuti ena. Nano li hã, nano li, mía hã to me tso ɖevi me va yia ne míagblɔ woa, menye enu wònye mía abe míagaƒo nu tso ŋuti o. Togbɔ be míeɖona ŋku eɖewo dzi, wòvena mi, míeɖona ŋku eɖewo hã dzi, míesrɔ̃na nu tso na me. Ke bonua, nu yi ke ne ma, enya yi ke ne magblɔ ne nyasela kple nukpɔlawo efia nye be, ne mienye esrɔ̃tɔwo ye evi le mia dome alo ne mienye esrɔ̃tɔ mia ye mia dome klã evi le mia dome, míeɖe kuku be, nu ya katã enu wònye míeto me ɖevi me va yi miesuna be míeŋlɔ be alo mie nu yi ne dzɔdzɔmea míenya ge o. Ke bonua to kuku ɖeɖe me, nu yi ne gblẽ mia domea le ɖeviwo ta, maɖe kuku be malé dzi na mi, malé afɔ na mi be midre mia dome ɖo. Ne mia egbeviwo ɖe, míawo hã míasrɔ̃ nu tso me. Ke ne eva dzɔ nenema be míawo hã míeva dzi via, míagadze afɔku ma yi ke míawo hã mie, mistake ya ne miewɔ ɖe dome aɖe va yia, míawo hã míasrɔ̃ nu le me be míawo hã míagawɔ the same mistake o lo. Esbidon, nya ɖe le asiwòa? Yeah, vitɔ yi ke me makɔ kpɔe koe nye be enu ɖeka yi ke ne ɖena fu ne enye Esbidon le fii. Le kpɔ gaɖo mea, nyɔnu kple ŋutsu me ya amlimaŋue wònyi. Yi ke be ne zu be eva ɖo kitikata mea, nyɔnu nye ame yi ke ne tri akɔ eye ŋutsu hã ne zu be ŋutsu yi hã ye hã ne va trɔa, ŋutsu va hã dzina be yeava gblɔ bena yi tsa yeafia nyɔnua ne nyɔnua nenya be yi tsa ŋutsue yi nyo. Vɔa ke numo keke aɖe fi ka yi me wòle? Ne zu be enu ɖeka ko me gbɔgblɔ ne mele kuku ɖe ne wo bena ɖe, ne zu be ɖevia gbe nya va mia dome ya koa, miame dzidzɔ kple miame dziku kple miame dɔmedzoe kple miame susu baɖa ɖe sia ɖea, migakɔe va ɖeviawo ya gbɔ. Mata nye Yesu dɔ megblɔ agbe na ɖe, ne Mawu wɔ nya me va do fu ne nyɔnu aɖe gbe ɖe gbe ɖe, ne zu be nyɔnua megba bu na mom gawɔna naneke na mɔtsa ɖe, ɖeviwo ya nye medza na ɖeviwo woakpe fo, edze be malé be na ɖeviwo, makpɔ ɖeviwo dzi, yi ke bena ne zu be mele agbea, makpɔ ɖeviwo dzi, yi ke be nu yi ke ɖeviwo hiã le wo magbe mea, ela su wo si, eye nye magblẽ wo nua hã ne wo sugbɔ, yi ke woava nye lɔ̃ nye la ɖeka ko. Ekpɔea? Alo ye makpɔ gbɔ be nyɔnua hã magblẽ enye Esbidon ne ɖeviwo sugbɔ, yi ke be woava nye ye ɖeka lɔlɔ vɔ ka nyame nya be ne zu be le gblẽ sugbɔ ye ɖeviwo va nye wo ɖeka lɔla ko koa, ne ɖeviwo ŋutɔ Mawu va ʋu ŋku ne woa, wokpɔkpɔ gbɔ be ewo ke agbe yi ke wo hã le lɔlɔ ma, ke agbe ma me nyunyum o. Le kpɔe ɖa. Ta meɖe kuku ne dzilɔ. Enya geɖe, ame geɖe gblɔna be, step mothers wowɔ nu ɖe yewo ŋuti, yewo nu ɖe yewo ŋuti. Enye le afi ya, fofo nya nyɔnu wɔme ade. Ye fofo nye ɖe. Ye ma la. Danye koe nye ame yi ke ne o ɖe le xɔse alo emɔ dzɔdzɔetɔ dzi kpɔtɔe wa. Mese be nyɔnu wɔme ade ya katã, mese be ame ɖeka koe melɔ̃ nye nya gbɔ le nye ɖe ya yi me le ɖevi me o. Ye me va tsia, nye mekpo mɔnukpɔkpɔ ma ma ado goe ma, menye be mabie o. Like, ekadodo na ge ɖe mía dome ma kpɔ be o nyateƒe o, nyewo to nam le ɖevi me alo la kpɔ o, nyewo da nam le ɖevi me o. Gake nyɔnu wɔme ene kpɔtɔea, wokpɔ nam gblɔna be o, ne ɖe enye menye yewo be via, adzo dzi ne yewo ŋutɔ. Ekpɔ ma, yi katã ku ɖe kadodo yi ke ne le wo kpakple ɖeviwo dome ŋuti. Ɖevi aɖewo mebuna me o, ɖevi aɖewo hã wobuna me. Yi katã ku ɖe hehe yi ke ne, ɖeviwo xɔ ŋuti. Menye atsusiwo, stepmother nye atsusia? Ao, atsusi nye, menye stepmother sia stepmother nye ame baɖa o. Ao, meɖe kuku. Nya me do go eɖewo va yi. Alo medo go eɖewo fofonye srɔ̃ be srɔ̃ bubuwoa, wolɔ̃ nye nya gbɔ. Nye kpakple wo katã míenɔ nyadoƒi no nu ɖe amama nɔ dzo gbɔm no. Menye be ɖevie menye o, menye be ɖe metsi hã o, ke bonua mele vedomi. Ne dzɔ nenema, ne eɖo game be madzo le fofonye gbɔ mava yi ɖe danye gbɔa, eve na be megadzodzom. Evɔ dzodzo ya dzomi me la, sukue medzo yina. Gake wosena gɔme nam nenema be metrɔ yina ɖe suku ta ehiã be madzo gake ale meva ko hegadzodzo kpata nenema etena ɖe wɔ hã wo dzi. Eɖewo evi le wo si, eɖewo ame ɖeka evi mele si o. Gake wo katã ame do go woa, wo katã wo be o. Alo tsɔ lũ nye nya gbɔa, even up to egbea, ne nye kpakple nye sisters alo nye brother míeƒo nu, megblɔna no be mido gbe ne mia dada nam. Wobe o, yewo dada hã be yewo do gbe nam alo yewo dada hã ebia tanye. Ta menye ame sia amee le nenema o. Ekpɔ ma. Yi katã ku ɖe kadodoa ŋuti. Ta míeɖe kuku be mi katã mísrɔ̃ nu tso mía nɔnɔewo gbɔ. Le blema ma tsitsiawo wodze agɔ le mía ɖeviwo dzi. Nenema ke hã mía ɖeviwo hã míedze agɔ le tsitsiawo dzi. Mina míawɔe ne wòanyo. Nusɔsrɔ̃a menye sukuxɔme ko míeyi ge ava nɔ anyi ɖo hafi asrɔ̃ nu o. Ke bonua míabe agbenɔnɔ, míabe kadodo ne mía nɔnɔewo yi katã me nusɔsrɔ̃ le. Ta míeɖe kuku be mina ne míawɔe ne wòanyo loo. Ehoɖoɖo ne mi katã loo. Hafi míabe wɔna na yi dzia, meɖe kuku ne enya ɖe le ma ɖe si o be ko yi be gbe akɔ kpe ɖe míabe gbe ŋutia, ekaƒomɔ yi dzi nàte ŋuti ake ɖe mía ŋuti le nye 763, 664, kpakple 2222. Ne mema yɔe ɖe evugbe ma, 773 668 2520. Nenema ke hã ne míayɔm tso outside America, míeɖe kuku be nàko America area code akɔkɔ kpe ɖe nuya ŋuti hafi nàƒo eka na mi loo. Míaƒo havi aɖe hafi míatrɔ, ne míetrɔ gbɔ koa ne mia aƒo ka na mi ne mía akpɔ be leke mía katã míasrɔ̃ nu tso mía nɔnɔewo gbɔ hã. Ehoɖoɖo ne mi katã loo. Aho. Nye Mawu va hostia lo, labe memu, vana vakum, ne menyo ma vaku. Slim Cross, Metodom, Tɔgbi Hododio, Davi Mausi kple SB Don le wɔna si woɖe ŋkɔ na be The Hododio Show dzi. Awo. Ee míatɔ eʋawo me be mado woe zɔ ne miamiwo katã gegem ne míadzi fia gake míaƒe game hã esu vɔ ho ta abe ale ame kpɔme na eŋuwo va gbɔ sumu 2 hours ya mi allot ne programa nyemenya ne míawɔe 2.5 alo míawɔe 3 o, because ɖeko be eŋuwo va gbɔ sum for 2 hours and we are not able to míwo katã mi wɔna tsa mi gate yi katã wɔm hafi gama dedem o, gake yi katã nu nyui koe. Fifi le afi ya mazã mɔkpɔkpɔ ŋu ya ne mada akpe na ame yiwo katã edonate na mi eye maɖewo be magayo ga o, maɖewo be magayo yewo ŋkɔ o, gake ame yiwo lɔ̃ be mate ayo yewo ŋkɔ hã mewo yɔ ge fia ame abe efo Ziga Date Asaji, Doreen Fiadzigbe, Kelvin Asamoah, Peter Osei, Sylvester Tufan, Chef Ashal Tetevi, Sena Oklu, Helen Kpeli, Tim David, Jemima Kumi Plange, Margaret Autry, Christian Atipo Nhanami Gaga, Emmanuel Goba, Mansa Bina and Moses Akakpo, Afi Florence Mensah Enami Nchoyako. Medzi be mada akpe na miamiwo katã edonate na mi. Fifi le afi ya míaƒe total nye $1,020 and I know people are preparing to donate some more. Mi be míada akpe na miamiwo katã ene gaho miamiwo hã gbɔna na ge hã mi be míada akpe na mia katã. Meɖe kuku linkwo katã meshare linkwo katã. E Sister Yaria Pel Dodu hã iƒe linka ebe yewoƒle MRI ne. Volta Region. Ne ebe nane dzɔdzɔm ɖe dɔme na mi alo miaƒe tame alo miaƒe ŋutigbalẽ me ke ŋku mate akpɔ zi geɖea you need a CT scan or MRI. Enye naneke no ƒo wo ɖe ɔmɔ ma efoto ɖe ge wo internal organs so garoma maybe ekpo dɔmeŋu na be wo dzi wo gã alo wo kidney nuyiwo dzɔdzɔm le dɔme no ke ŋku mate akpɔ le gota wa machine ya no kɔ de me kɔ yi ko egblɔ ge be o afi ya menyo na tumor le afi ya nane dzɔdzɔm afi ya blockage le afi ya ne wo nenema ke doctors so nuyiwo they give you the appropriate medical attention to suit your diagnosis. Ta enu nyui wònye Hododio Show mi donate na Sister Pearl Dodu Home Kuku. You guys should please follow our footsteps and let's donate to support this good cause. Enu nyui wònye Sister Pearl Dodu kple eƒe veliwo are initiating. Wobe de nia ɔforo eduapa no ɔno na yɛ piano. Enye sa na yɛ ka no. Mana ma gblɔ ni ma. Wo ŋutɔ nya be nye blugbe me. Loko gblɔ ni. Nye menya. Gblẽ ma se. Ɔnu na wa pia mu nu. Nyɔ Yesu yibɔ nye sa na yɛ ka no. Nyɔ ɔforo eduapa no. Ame ke ne lia na tsia. Awo. Ame nye atsi lialia. Ame ke liana atsi nyuia. Yewo tutu na kɔ yina ɖe ŋgɔgbe. Ŋgɔgbe. Aha. Okay. Nti sa na yɛ ka no. Okay, ye ŋutɔ ne wo translation na xɔkɔa. Nyemegagblɔ ga yi. SB dɔm ma va le mía gbɔ fia SB dɔm be yeyi ɖe afɔdzi. Le ma gblɔ ni ma afɔdzi alo nugodo. Nugodo. Alo emi nyeƒe. Nugodo. Nugodo alo afɔdzi. Nugodo. Dzagba nana yana to ŋu afi enye ŋkɔ nye se ma afi ma. SB dɔn. Waba ima ŋkɔ nye se mo. Dzagba na eya na to ŋu afi na dogo le xɔ ma me. Nɔ fi ma na si vento katã na ʋu fesrewo katã because America du ya ma fesrewo katã le tutu ta ne ma ɖe ʋuʋɔ nenema kɔ ne mekpɔ ŋui o ate ŋu pass out. Dzagba na eya na to ŋu afi na do le afi ma. Eye tanyasela kple nukpɔlawo mada akpe na amewo katã ekpɔ mi mebe maɖe kuku na ame yiwo hã ne mi emotional topics so addressing ma la mía ame aɖewoa we've been through a lot ta affect na mi gake gbediakwe we are going to keep the show running. If you enjoyed this show, please donate. If you have any business you want to commercialize on the program, please, please, please get in touch with me. You can add me on Facebook. I'm called Empress Mausi on Facebook. Or you can add Togbi Hododio. Even if you don't want to be friends with us on Facebook, just send a message to the Hododio Show. And then we'll get back to you. We can advertise on this show or advertise on Trend Africa or advertise on RBJ Show. You have three mediums we can advertise on. This is a collection of media ideas that have come together. We have to entertain. Yesu Yibo has a very very talented in the media field, and we are so proud that he's collaborating with the Hododio Show, and then all our talents to exhibit and showcase what we are capable of. SB don magadogo arekolo, magadogo hareko e. Aha. Ta nyasela kple nukpɔlawo megado Yesu Yibo mekutu ʋɔrɔ ŋu megado. E ta afi ma nya ɖe galia. Mebe mako mɔnukpɔkpɔ ya afi mía ako wɔna ve nu ƒe mekpɔ be mía nɔvi aɖewo gage ɖe emɔ dzi kpli mi. Mako mɔnukpɔkpɔ ya togbɔ mietsi megbe gake amadowoe zɔ na mi katã. Míafo kpakple míafofo Pastor Bibi Adodo ege ɖe mɔ dzi. Ernest Kakra, Didi, Charles Segbawu. What's up, Didi? Didi anovi nye ye yo nye lo. Akpe. Richard Atipo, Donna Robley, Pastor Bubu Adodo, Akpe na mi lo. Hi, what's up, Pastor? Afi Togbi Simon Adoha echi megbe Togbi. Ok, ege ɖe mɔ dzi. Ee, ege ɖe mɔ dzi fia woe zɔ lo ɔfo Simon. Nenema ke hã mekpɔ Benedicta Koe wo hã le mía ŋuti sesĩe. Valia Julia, mi katã mi le afi ma. Míeda akpe na mi katã be ne míabe wɔna dzi yim koa, mienɔna mía ŋuti sesĩe ye wɔna wòdzena fia to dzena ga to. Aleka ko mi katã míawoe mía alé be na mía nɔnɔewo, axlẽ nu mía nɔnɔewoa, ita ko míva ƒoƒona ƒu ɖe afi ya, adzo ɖe asi adzo ɖa, tso ga nyi va de asi na gawo. Fifi le fia eƒo gawo minti 4 le mía gbɔ Chicago afi ya. Fifi le fia ga nyi, gawo minti 4 ye ya ƒo le mía gbɔ afi ya fia. Míeda akpe na mi katã be amewo katã miekpɔkpɔwo le mɔ dzi efiɔ, yi ke be miete se wo ŋkɔ hã fia le mɔ dzia. Míeɖe kuku ne miete ɖe wo ŋuti alo te ɖe mia ŋuti ɖe, mibia wo ta na mi ye miana woanya be míetso ɖe le me na wo ye míebia wo ta ye míebe efia hã mi katã migaƒo ƒu ɖe afi ya koa, migado dzidzɔ ne mía ɖokuiwo, gado vivi ɖe mía ɖo nɔnɔewo hã ŋuti. Eho ɖoɖoewo ne mi katã loo. Eho, sista Yayra do ɖu meɖe kuku ne ate ŋua, meɖe kuku ne eva mɔ dzia la kɔ, ne nàko o nyia, o linka for donation na GoFundMe page a, meɖe kuku nano share le, comment ame ne ame yiwo te ayi fifi la ava donate anɔ va donate. Efo hilarious be Mausi, please try and make the program a little official to teach the youth some good cultures. If someone is in a if someone in a gathering goes to toilet, we say in Ewe, Echovie. You might be joking, but it's important you take notes. For hilarious, minya gake ale mo na nwa doku mo ne na mia akonuko. Ta akpano, we are going to take notes. Eugene, but I agree. It's all part of the branding I talked about, and also the show is kind of more about themselves than us. My view. For Eugene Harper, but for view ma. Nyasala kple nukpɔlawo, abe ale miekpɔ me na, we have to bring the show to an end. Gake hafi Davi Mashi na xlẽ nua mekpɔ be Sista Kanate, Christina Kanate, ege ɖe mɔ dzi, medo woe zɔ no lo, eho ɖoɖiwo no lo. Ho, míatɔwo eʋawo mi tso. Ɖekawɔwɔ kple ŋgɔyiyia iƒe aʋa ye dzɔ. Denyigba ƒe ŋgɔyiyia eka mi. Ame bubu aɖeke mewɔ ga na mi o. Mía ŋutɔwoe alidzi blage. Elabena ame ŋutɔ yɔ eƒe akplẽ koe be akplẽ kɔ. Eye koklo xɔ me kpa nu nɔ. Mijole lavanyo, trɔba diagbetiko, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diagbetiko, fifia miayi kunyowo ma. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diagbetiko, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diagbetiko, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo. De l'est à l'ouest, du nord au sud, nous sommes les enfants d'une même nation. Quelle que soit ton appartenance politique, ne pense jamais à la division. Méfions-nous de ces politiciens qui font la pluie et le beau temps et qui ont pour ambition personnelle de nous diviser et régner. Mijole lavanyo, trɔba diabetika, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diabetika, fifia miayi kunyowo ma. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diabetika, fifia miayi kunyowoa. Kunyowo, mijole lavanyo, trɔba diabetika, fifia miayi kunyowo ma. a des gens qui nous ont trompés. Ils nous.